Center mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, so na gauna na noda bula sa vakatau sara tu ga vei tau ena veigauna taucoko sara. E a Laisa Vulakoro na italanoa ni yabaki dua na dede ni nodrau veikilai kei nona tau. Sivi na 3 ena 5 na miniti. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula ragone. Vinaka saka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Otioti ni siga ni noda veitomani ena dua tale na macawa, na ika25 ni siga ni vula o Okosita. Yabaki vinaka na noda turaga 2023. Ke bale, a vo e ono na siga meda vavata tale yani e dua tale na vula vou, ni dua tale na yabaki. Kila ni gauna oqo na noda vanua lomani o Viti, siga cokonaki tiko, levu sara tiko na qito vakayacori tiko na gauna oqo, vakabibi tiko oya na Coca-Cola Zero Deans Finals. Vakayacori tiko mai na rara levu na HFC Bank Stadium. Vakaraitaki tiko dua na gauna lekaleka sa oti, ratou sa mai qaqa ena under 14, oya na cauravou mai Kaunikuila. Ni oti na nodratou qaqa vei Suva Grammar School ena fainala, 13 vata kei sega. Ya na veika e yaco tiko mai Laucala ena gauna oqo. Da waraka tiko na fainala levu ni under 18, ratou kilai tale ga kina se o cei na maroroya na Deans ena yabaki oqo, rau fainala na matatimi ni QVS kei na matatimi, 7 ni gauna me cabe kina na fainala, oya na Natabua High School. Sa vakaraitaki tiko ga mai qo, e dua na ka na levu ni basi sa biubiu tiko mai na Muaira, mai na siti kemikemica ni suka, me ra lai kailavaka yani oya na matatimi ni Natabua, ka ratou kila, e vu ni yalodratou ni rawa ni ratou na dreta na ulunicovi mai vei iratou na cauravou a sa kilai tu ena buturara ni Deans, o ratou na cauravou mai Nukuvuta. Ia, da na qai vakamuria tu mada na ivakamalua ya. Lelevu tale ga era cakacaka tiko na gauna oqo. So era yadra siga tiko na veikabani, veitabani matanitu, vakabula tale tiko ga vei kemuni na ovisa, na sotia, se na liga ni wavu ni noda vanua, vakatale ga kina vei kemuni na security guards, taucoko sara na veikabani, vakatale ga kina ni yadrava tiko na veitikotiko ena veivuvale ena loma ni noda vanua lomani o Viti. Vakabula tale tiko ga na veikoro vakaviti taucoko sara. Au kila ni lelevu era sa qai yadra tale tiko ga na gauna oqo. Sa qai vakayagataki tale tiko ga na ikatalau vinaka. Kila dau Vakarauwai, so era dau tekivu ga vaqo na mataka lailai. Ra sega tale ni qai vinakata na bisikete, na madrai. Ra vinakata sara so na ka heavy, e. Kila, baleta ni dau siga nikua levu na soqo dau vakayacori kina, se so sa standby tu ga ena vuku ni nona na qai cabe ni vakasauri o tavale, me sa set taucoko tu, e. Ia, a vatu vaya na kena ilakolako ena yakavi vinaka nikua, so e cata tu na matanisiga. Ena vuku tiko beka ga ni kaukauwa ni veivacu ena rara cawiri ena bogi. So, tavale, cava ga o vakasaqai koya tiko kina, e? Ia, sega ni itavi duidui cava o na vakasaqa, vakasigalevu tiko beka na gauna oqo, se so tale beka na itavi loma ni vale vakayacora tiko. Vei kemuni na gone, o ni duavata tiko mai, veikidavaki raraba tiko yani vei kemuni na Radio Bula Duavata, na veivuvale vakaturaga, na veikoro vakaviti mai na colo, na baravi, na veiyanuyanu, vakatale ga kina na veivuvale vakaturaga ena veikoro lelevu ni cakacaka, e Viti Levu kei Vanua Levu, sega tale ga ni o ni guilecavi tale ga. Kemuni o ni duavata tale tiko ga mai ena veimatanitu lelevu ena noda vuravura, wili tiko kina o Merika ena vei state taucoko sara. Vei kemuni na sema tiko ga qo e California, e Sacramento, katakata sara tiko na siga, Santa Rosa, ena Sonoma County, vakatale ga kina na Bay Area levu qo. Ni bula, ni mata vinaka saka mai. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Peceli Nanovo, namaka tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Na noda veitalanoa, dau dua tiko na noda veitalanoa nikua, ni sivi na 5 ena 10 na miniti, keirau na veitalanoa tiko yani kei Naita Marama Kauvesi Vosailagi. Oya na irogo mai na veiloganiu. Kila ni levu sara na veiloganiu da tekitaka tiko na gauna oqo. Vakavinavinakataki tiko na qaravi tavi, nodra vakaraici tiko na qase ena cakacaka vinaka ni caregiving ena vanua levu oqo Merika. Vakavinavinakataki tale tiko ga na nomuni sema rawa tiko mai na live e Facebook ni Radio Bula Duavata. Rawa ni sarava tale tiko ga na YouTube channel. Kila na cava? Dua ga na like qai wasea. Na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Bula Ma, Lalaga Vesi, dua na marama yalodina na dau sema tu mai ena Radio Bula Duavata, dau bula vinaka mai Australia. Vakanuinui vinaka tale ga vei Arina Tema, dua tale qo mai Healdsburg. Kila ni katakata vinaka sara tiko na siga mai cake qori, bula Arina. Vakatale ga kina vei Losalini Marama Bola Lailai, kia ora mai Niusiladi Levu. Oi lei, vinaka Lo, na nomuni duavata tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatale ga kina vei tavale Diaka Naivalurua, mu bula. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na Muaira, noda vanua lomani o Viti. ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay, tou tekivu. Qo sa kiu sa buli cokocoko. Na italanoa ni Masese. Masese, Masese, Masa, e, sa, e, Masese. Tavako, tavako, tavako. Tava, a, ka, o, tavako. Yaqona, yaqona, yaqona. Yaqona, yaqona. Au sa rarawa, rarawa ko i au. Rarawa ko i au. Rarawa ko i au, au sa rarawa, rarawa, rarawa ko i au. Ni mate ni karatu. Au sa rarawa, rarawa ko i au. Rarawa ko i au. Rarawa ko i au, au sa rarawa, rarawa, rarawa ko i au. Ni mate ni karatu. Yaqona, yaqona, yaqona. Yaqona, yaqona. Tavako, tavako, tavako. Tava, a, ka, o, tavako. Masese, Masese, Masese. Masa, e, sa, e, Masese. Au sa rarawa, rarawa ko i au. Rarawa ko i au. Rarawa ko i au, au sa qai rarawa, rarawa, rarawa vakalevu ko i au. Ni mate ni karatu. Au sa rarawa, rarawa ko i au. Rarawa ko i au. Rarawa ko i au, au sa rarawa, rarawa, rarawa ko i au. Ni mate ni karatu. Au sa rarawa, rarawa ko i au. Rarawa ko i au. Rarawa ko i au, au sa rarawa, rarawa, rarawa ko i au. Ni mate ni karatu. Eda sa mai veikune tale. Me noda tu na lagilagi. Eda cibicibitaka yani. Yaca i Viti vua na ranadi. Eda sa mai veikune tale. Me noda tu na lagilagi. Eda cibicibitaka yani. Yaca i Viti vua na ranadi. Na vosa e cei o tukuna vei au, na vosa e cei o tukuna mai. O mai sia o tulai tu ana, na luvu ni nomu lasu tai au. Matai ni gauna daru sota, o tukuna mai ni sa ia ko domona. Ka mida ni nomu vosa o katona, e tiko ina muri ni rogoca. Na vosa e cei o tukuna vei au, na vosa e cei o tukuna. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Tatadra tu ni noqu veigauna, Amerika au sa na butuka. Maluti kina na bula dravudravua. Dredre ni bula mai Viti au nanuma. 2017 tekivu kina. Tekivu dredre au lako curuma. Sucu ni wai nunu au a tekivuna. Vadra ena 2021. Sa yacaqu rawa tu ko vakasuka. Sucu ni wai nunu qo e Amerika. Mai tovolea mada na kena kamica. Vakasuka ka vako na dau nanuma. Draki ni noqu vaduri bisinisi. Nanumi tu na vuvale mai Viti. Na vakasali wai nunu mai Vua. Noqu parataisi au na dau nanuma. Au vuli oti mai Ratu Kadavulevu. Vuli tale ga kina o luvequ. Tevita Vakasuka na yacana. Kequ ivola veisiga ni mataka. Sa yacaqu rawa tu ko vakasuka. Sucu ni wai nunu qo e Amerika. Mai tovolea mada na kena kamica. Vakasuka ka vako na dau nanuma. Veisureti e lomai Amerika. Sacramento qo e California. Vakasuka ka va e kamikamica. Vica ga na bilo sa tataivatia. Vakagolei na vakavinavinaka. Lewe ni soqosoqo qo na Duavata. Loloma mai veisisari vakasuka. Sucu ni wai nunu e kamikamica. Sa yacaqu rawa tu ko vakasuka. Sucu ni wai nunu qo e Amerika. Mai tovolea mada na kena kamica. Vakasuka ka vako na dau nanuma. Sa yacaqu rawa tu ko vakasuka. Sucu ni wai nunu qo e Amerika. Mai tovolea mada na kena kamica. Vakasuka ka vako na dau nanuma. Vakasuka ka vako na dau nanuma. Vakasuka ka vako na dau nanuma. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kevaka e dua na yaqona gunu vinaka mo na dau nanuma e Merika na vakasuka kava taudua ga. Ia, na vakasali Wainunu mai Bua, vakabula tiko ga yani vei Sisari Vakasuka kei na nodra matavuvale vinaka. Nuitaki ni totoka tiko na tei yaqona kei na qaravi tavi vakavanua. Eratou vakayacora tiko na vanua nodratou vuvale vakaturaga ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 3 ena 21 na miniti. Se bera niu mai tekivu kacikacivaki na yakavi vinaka nikua, dua na qito au a sarava tiko. Oya na nodrau sota mai Twickenham, na matatimi ni South Africa kei na matatimi ni New Zealand, e dua na qito bula, warumisa, dua kina na drau ni veva damudamu, soli vei Scott Barrett, dua vei ratou na veitacini Barrett, ratou lewe tolu, ratou qito tiko na All Blacks, vakatale kina vei Pieter-Steph du Toit, dua na yellow card, ena dua na, au vakaraitaka tiko dua na qito kaukauwa sara. Qo ena vuku ni nodra vavarau tiko, vaka maka me warm up matches tu. Rauta ni 80,000 era sarasara tu ena home of rugby mai Igiladi, oya mai Twickenham. Ra raica kina e dua na qito bula sara, vaka au sa vakaraitaka, dua tale ga na bilo rau valataka na Qatar Airways Cup ena isevu ni gauna. Kila na cava? Qaqa na matatimi ni Springboks vua na matatimi ni New Zealand ena 35 kei 7. Tukuni vaqo, ya sa qai dua na worst defeat, e druka vakaca taudua ni matatimi ni New Zealand ena gauna rau se tekivu qito mai kina kei na matatimi ni Springboks. E tukuni ga vaqo, All Blacks suffer record defeat to Springboks at Twickenham. Ka tukuni vaqo ni qo vaka me nodrau warm up tiko, au sa vakaraitaka tiko. Rauta tiko ni o ratou na All Blacks combined via 1000 caps, ia ratou dau vica tiko na cauravou vovou sara. O ratou qito ena matatimi ni Aferika. Na ka au qai duatani tale ga kina vei au, sa levu sara na cauravou yago loaloa. O ratou qito tiko ena matatimi tale ga ni Springboks, kau vakaraitaka tiko o ratou jabeni, o ratou na saga tale tiko ga na nodratou igu, me ratou na, ai, lei, ia, me ratou na lei rawata tale na bilo levu ni William Ellis, sega wale ga ni o ratou, na nodratou qaqa ya, na World Rugby Rankings, eratou sa matai tiko kina, me yacova ni rau na qai sota tale ga ena vica na aua mai qo na matatimi ni Ireland kei na matatimi ni Samoa. Kevaka e qaqa o Ireland, e lesu tale na matai ni tutu sakarua na matatimi ni Springboks, leading up to the World Cup, e. Na iotioti ni se na previous record, se na record score, se rawata na matatimi ni Springboks vua na matatimi ni New Zealand, oya ena 1928 sara. 17 vata kei sega. 1928, sa qai record tale qo, 35 vata kei 7. Sa qai mai rawata sara ga na kena kai na matatimi ni New Zealand, dua na broken play, ena ika-71 ni miniti, vo ga e 9 na miniti me cava na qito vei Cam Roigard, oya na cauravou a veisosomitaki yani na itutu ni halfback. Ke sega, a sega sara ga ni kavoro rawa na yaloka kei New Zealand. E 5 vakadua na score ni Springboks, ena dua na qito sa bau katakata sara ga. Lai, e lako tu ga na loma ni qito ya, qai taba yani vaqo era na dauqito. Sa kaca tu na mata, lako tu na dra, ena matatimi e rua. Da sa kila vinaka sara ga, rau sa dui soli sele sara ga na matatimi e rua. Me macala se o cei sara mada me na qaqa. Au sa vakaraitaka tiko, clinical display mai na matatimi ni Springboks. Au sa vakaraitaka tale tiko ga, au kila ni ratou sa muadonu tiko na nodratou sasaga me ratou na digitaka na nodratou bilo ni World Cup, ratou qaqa kina ena va na yabaki sa oti. Ia, New Zealand, nothing to lose. Levu era kaya qo sa qai warm up match ga, ratou sa qai trial taki tale ga e vica na cauravou vovou. Ia, sa sega ni na kauta laivi na vakasama ya, au qai raica na noqu Facebook feed tu qo. Spoil taki tu ga o ratou na cauravou ni New Zealand kei ratou na nodratou supporters. Au a sarasara tiko na nona live tiko mai na wekaqu turaga Yanu Bola Sorowaqa mai Seattle. Sa vovoleka ga ni keimami rogoca rawa qito, ni sa kaila tu ga na turaga ni Totoya qo. Rau sara qito tiko vata kei tavalena Joe Savou. Ena vica na aua sa oti na vuku ni sara qito ya. Kemudou sa dua na ka na nona marau tiko na turaga Yanu ya ni sa qaqa na matatimi ni South Africa. Ia, na qai macala taucoko ena World Cup ena dua na gauna lekaleka mai qo. Nodatou matatimi tale ga, ni Viti, ena qito tiko ena sivi na 7 ena 5 na miniti, ena gauna mai na noda vanua lomani o Viti, kevaka o donu na veika au vakaraitaka ya, vakaraitaka o Simon Raiwalui, keitou na qito ga ena qitoqito ga keitou kilai kina. We want to play like Fijians. Oi, ni vosota. Io, sivi na 7 ena 5 na miniti, 15 na miniti ya na gauna vei kedatou na Pacific Standard Time e Mereke, na mataka lailai, caca ni mataka, mai na gauna mai Viti, sivi na 2 ena 15 na miniti ena mataka ni Siga Tabu. Ni oti oya, Viti sa na qai vakanamata, nodrau sota vata kei na matimi ni Welesi ena imatai ni nodrau qito ena tobu ni Rugby World Cup, ena ikavitu ni siga ni Seviteba. Kaukauwa sara tiko na veiraravui, na qito ena gauna oqo, vica tiko na international vakayacori wavoki tiko. Koya ga na kena levu taudua au sa vakaraitaka ni oya ena Twickenham Stadium mai Igiladi, 80,000 era vakadinadinataka na nona druka ena dua na gauna lekaleka sa oti na matatimi ni Ian Foster na All Blacks. A liutaka o Mister Sam Cane na kena kavetani, oya ena 35 kei 7, au sa vakaraitaka. Ya e dua na druka vakayanaqa taudua sa qai rawata na matatimi ni All Blacks. The last one was in 1928, 17 Springboks nil. Kena oqo sa sivita 35 vata kei 7. Sivi na 3 ena 28 na miniti. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata ena City Level San Francisco. Au nomuni itokani o Peci Lanovo, vinaka saka vakalevu na veitokani. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva, se sega ni vakamotoka, ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602, me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou tama ena ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Lincoln. Io. Na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tu na kena, caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda ilavo levu ya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? Au sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia au sega ni kila na cava meu cakava. Au lewe maleqataka tale ga niu sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece qori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Oqo e veitokoni kina na Connect Fiji Care, e dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 2325, Sacramento, California. ka dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Veikauti keda vata mai. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitigi. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. A votoka vei keda e 28 na miniti me 4 na kaloko, dua na ivalu vosa kaukaua vakayacori tiko ena vuku ni veitalanoa vakaraitaka oti oya, na nona henitaka na matatimi ni Aferika, heaviest defeat ki na matatimi ni New Zealand, 35 vata kei vitu. Ratou tukuna vaqo na keitou mai New Zealand, daku ni mau kece ga, vakaraitaki tu ya. Vakamarautaki ga na matatimi ni Aferika, na kena ka dina taucoko, ena qai lai liviraki yani ena qito ni vuravura. Ia o ratou na matailawalawa ni Bolo Soroqa mai Seattle, ratou sa kaya, sa sega tale ni qai daku ni mau se cava. Sa druka sara ga vakadodonu, eratou sega sara ga ni kila na nodratou ivukivuki na matatimi ni All Blacks ena qito taucoko ya. Ka levu era tukuna, o, sa vaka e eitaki iratou tale ga na matatimi ni Springboks na referee, e. Ia sa cava taucoko ya, sa mai qaqa na matatimi ni Springboks. Vei kemuni na dau ni veitokoni ni matatimi ni New Zealand, au kila ni tou sa na ciqoma ga ni sa kaukauwa sara ga na matatimi ni Springboks mai Twickenham ena siga vinaka nikua. Au vakabula vei iratou na veiwekani qo, bula vinaka Doc Masi Kolikoli, mai Vata-mai, mai Lautoka. Dou bula vinaka mai Lautoka, na siti kamikamica ni suka. Kila ni levu eratou tiko mai Lautoka na gauna qo, sa ra vakanamata tiko ena qito levu ena yakavi vinaka nikua ena HFC Bank Stadium, na final levu Queen Victoria School kei na matatimi ni Natabua, ena dua na gauna lekaleka ena yakavi vinaka nikua. Ia, au sa vakaraitaka tiko e dua na noqu karua e vola toka mai. Tini vakacaca na bai sara biubiu mai Lautoka, ena vuku ni sara qito qo. Au kila ni na muaira taucoko ni noda vanua, ra sa tokona sara tu ga mai na matatimi vinaka ni Natabua ena isevu ni gauna me ratou cabeta kina oya na vatavata ni fainala, vakabibi ena kena valataki na Dini. Sa matau tu vei Queen Victoria School na nodratou vanua ratou dau lai yacova tu ena vuqa sara na gauna. Ia, levu era vakadigova tiko na qito, Natabua qaqa vua na champion ena yabaki sa oti na matatimi ni Marist Brothers High School. Kila na cava, era tukuna ni dua na qito vinaka sara ena yakavi vinaka nikua. Dua na watch party na vakayacori tiko vei iratou na cauravou ni vuli ni turaga. Kila ni eratou tava tukituki tu qo na utodratou na turaga ni vuli ni turaga. Vakabibi eratou tiko qo ena vanua levu o Merika. Vakabula tu mada ga vei bro Saki, o Ikere, o Inoke, vakatalega kina vei iratou vica na turaga ni o ira na noda vanua ra vuli kece mai QVS, e. Vakavinavinakataki tiko na nodratou dau duavata tu mai na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tale ga vei so na kena marama, vei Tau Sala, au qai raici iratou na gone sa ratou vaka nodratou isulu me ratou gole i koronivuli sa QVS wale tu ga i Merika. Yawa sara ga na vakasama ya. Ia, vei kemuni taucoko sara na vuli oti mai na Queen Victoria School e Merika. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakatalega kina vei Mrs Vidiri. Era vakaraitaka na watina ra vuli mai QVS. Ia, era sa na tokona ga na matatimi ni Natabua High School ena yakavi vinaka nikua. Ia, na levu na veidre, na veivuvale. O yau QVS, o yau sa Natabua, e. Me kua ga ni dua e sega ni kana, tou cheer ga vakavinaka, ni oti ga na qito, e nodra qito na gonevuli, tou kua sara ni tou personalize-taka o keda sa qase cake. Da laivi ira ga me ra marautaka o ira na gone na qito ya. Levu na gauna ratou sa dau lai relax tiko o ira na gone, sa qai me nodatou tiko o keda na vuli oti vata kei keda da sa qase cake, na kena kaukauwa, e. So e lule, so e raitani kevaka e druka na yakavi nikua na nona matatimi. Kua, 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 kua. Kedatou marautaka na nodra sa yacova, na vanua ra sa dui yacova na noda gone Ena yakavi nikua sa half time tiko na nodrau qito. Ena dua na gauna lekaleka sa oti, au vakaraitaka tiko yani sa wini na under 14 na matatimi ni Marist vei Grammar. Kena ibalebale sa tekivu vakavinaka sara o Marist. Tukuni tale ga ni under 15, vakacagicagi tiko ena gauna oqo na nodrau qito. Liu tale tiko o Marist ena fainala oya ni under 15, e. O 16, vakamuria tiko mai vakamalua na Radio Bula Duavata, ena qai bula goci kemuni tiko yani ena vuku ni vakasama oya ena yakavi vinaka nikua. Ia, au vakabula tale tiko ga vei iratou na dua tarogi au. Na matatimi cava sa na tokona ena yakavi vinaka nikua. Au vaqo, e vica na qele ni tavalequ. O ratou na, o ratou vuli kece mai Natabua. Vakabula mada ga yani vei tavale Sala Tamani, Taliai kei Karua Inoke. Taliai, au kila dou gole tale tiko ga mai ena vuku ni sara qito. Au vakabula tale ga vei tavale Solo Tamani. Sega ni guilecavi tale ga kina vei rau na tavalequ, Tim Tamani kei Kuki Tamani. O ratou na tavalequ dina qo, o ratou vuli ena Natabua High School. Ena vuna ya, dina ga ni vica na noqu ratu era vuli kece mai QVS, au sa nanuma au sa na tokoni iratou mada na tavalequ kei na nodratou koronivuli ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tiko yani vei Miss Nanovo mai Sydney mai Australia, nuitaki ni marautaki tiko na gade. Vakatalega kina vei Jim kei iratou taucoko sara na lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua, dou sa bula vinaka. Bula vinaka vei Tau Lusi, Natabua ena wini, Johnny Kisno, e Koro Lima, e Santa Rosa, dou sa bula vinaka, bula vinaka, malo. Ramasi, vinaka na sema tiko mai, Doc Masi Kolikoli, ni sa bula vinaka. TK, dou bula mai Yasayasa, Heartland naba dua, bula, bula, bula kemuni, Tuks Moji, noqu weka Jerry Tavai, qo tale ga, kila ni split tale tu beka ga nona vakasama noqu weka qo, QVS, o Natabua, i noqu weka, kila kevaka o na vinakata mo na kila rawa o cei e qaqa, gole vei Tikina Watson. Koya na qai lai tukuna vei kemuni se bera na qito o cei na qaqa ena yakavi vinaka nikua. Vinaka Jerry, na sema tiko mai, vakatalega kina vei Waisea Busanti, na We Island mai Savusavu kei Maureen Fong, dou sa bula vinaka Wais. Sega ni guilecavi talega kina vei Waisiki Drotini Muavou. Vakavinavinakataki tiko na nomuni sema tiko mai. Losalini Marama, Bola Lailai, kia ora mai Niusiladi. Hector Zing Junior. Bula vinaka, bula vinaka, malo bula. Zevanaia Naqarikau mai Lautoka. Vinaka saka vakalevu na veitokani kei Dinani Lutunavula. Sema sara tiko mai Toga, Matanisiga, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara, malo e lelei, e? Vei kemuni taucoko sara na dau ni veitokoni ni Lone Hats, e? Insignia Fortitudo. Natabua High School. Grantham, Brisbane, Australia, Eremasi Balei Naitauba. Ei, Natabua, man. Tou vakaukauwa. Look up to the sky for another day. Look up to the sky for a better way. In knowledge lies our strength. We wear our white with pride. Through our veins flows the blue. Through the sands of time, the flame burns true and it burns forever. Forever it will burn. Cooler than ice, flowing like a river when we're riding on the waves of victory. Bluer than the sky, bigger than you and I. Show the Natabua how it should be. platoons. And no, no matter how you try, we'll never be shaken, we'll never be moved. This is our song, this is our word, this is our truth. Mo ni vakarorogo lewe i Viti raraba, na noqu koro ni vuli meu na mai cibitaka na Tavua High School, sa i koya na yacana. Lili! Me vakadomobula na sere o Karakarawa, loma ni Sugar City, au dau mai vakatawa na kavanua kaba na noqu yasana. Na noqu koro ni vuli, au na duri, au na bala mai na dromani ra, me na yatu Yasawa, me cece buya. Me cece buya. Me cece buya na kula Karakarawa. Cooler than ice, flowing like a river when we're riding on the waves of victory. On the waves of victory. Bluer than the sky, bigger than you and I. Show them not to worry how it should be. It should be. Cooler than ice, flowing like a river when we're riding on the waves of victory. Flowing like a river, bluer than the sky, bigger than you and I. Show them not to worry how it should be. Bluer than the sky. Cooler than ice, flowing like a river when we're riding on the waves of victory. Flowing like a river, bluer than the sky, bigger than you and I. Show them not to worry how it should be. It should be. Cooler than ice, flowing like a river when we're riding on the waves of victory. It should be. Bluer than the sky, bigger than you and Katavila, Roma, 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 na Katavila. Sivia Raboto e Dewa i Vatia. Katavila, Roma, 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 na Katavila. Sivia Raboto e Dewa i Vatia. Au vila e Batikona. Ona votua malakati kei Droa. Au vila e Batikona. Ona votua malakati kei Droa. Au deni seniorita. Au qalo tu na siga Tokariva. Au deni seniorita. Au qalo tu na siga Tokariva. Rauni na Rosalia. Na tina ni qau levu sa vila. Rauni na Rosalia. Na tina ni qau levu sa vila. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Na italanoa ni yanuyanu ni Vonuiyama vei Ilesa Kanadavu kei iratou na matailawalawa totoka, eratou na turaga naita na Siriva. Vei keda vo toka e 10 na miniti me 4 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Da vakamuria tiko ga qo na nodra qito na gonevuli, au kila ni lelevu sara era vakamuria tale tiko ga, au sa vakaraitaka tiko ga ni qaqa na under 14 na matatimi ni Kaunikula, eratou na cauravou vakarautaki mai na Marist Brothers High School, eratou sa champion ni Deans na under 14. Sa mai cava tale ga na sotasota na vatavata ni under 15, rau fainala kina na matatimi ni Marist Brothers High School kei na Ratu Kadavulevu School, dua na qito kaukauwa sara oya ni mai cava. Ratou baci qaqa tale na cauravou mai Kaunikula na Marist Brothers High School, 17 vata kei 12. Ia, da qai muria tiko yani vakamalua na sotasota taucoko sara oya, sa dua na ka na dui roka era ni kuila kei na veimataqali, ia, singileti ni veikoronivuli era daramaka tu o ira na kena gonevuli ena gauna oqo. Kena soti tiko yani na rara levu na HFC Bank Stadium. Au sa vakaraitaka sa two up tu na brigade mai na Marist Brothers High School, ratou sa champion e 14 kei na 15. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula, mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti, ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa kei Linda vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, mai vei Jerry Vakawale Tabua, kei iratou na matailaolao totoka na Serau kei Matani Selala, vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo toka e 3 na miniti me 4, sivi toka na 4 ena 20 na miniti, eda na rogoca yani kina na veitukutuku eso ni vakauta tiko mai, oya na irogo mai valenisoqo. Dua na wekaqu e taro, e vakaraitaka mai vei au. E dina sara ga ni sa qaqa na matatimi ni Springboks vua na matatimi ni New Zealand, se vaqo i kemuni, sa oti makawa na qito ya. E rawa ni o vakaraitaka mada ga mai so na kena highlights, e? Ia vei kemuni taucoko na veiwekani, o ni sema tiko beka mai qo, o ni a sega ni sarava na qito ya. Au sa na biuta cake mada ga yani mo ni na raica. Au vakaraitaka tiko na worst defeat ni matatimi ni All Blacks, oya na 1928, vua na matatimi ni Springboks, 17 kei sega. Ko qo sa qai record taudua leading up to the World Cup, na nodrau qito qo, na matadra e le 80,000 mai Twickenham, mai Igiladi, rau a valataka kina na Qatar Cup, ka mai qaqa kina na matatimi ni Springboks. Dua na gauna lekaleka sa oti na 35 vata kei 7. Na 7 kei New Zealand qai rawati ga ena dua na score mai vei Cam Roigard, ni vo e 9 na miniti me cava na qito ya. Vei kemuni na vakatataro tiko beka, e dinataki na itukutuku ya. Ni sarava na kena highlights qo ena Radio Bula Duavata. New Zealand, just about as full strength as they can be. A couple of players unavailable due to injury, most notably Brodie Retallick and Shannon Frizell. So Luke Jacobson gets an opportunity at blindside. Sam Whitelock and Scott Barrett pair up in the second row. It's the same backline that did duty against South Africa in the Rugby Championship at Mount Smart Stadium in Auckland. A 6-2 split on the bench in favour of the forwards, relatively unusual for the All Blacks. And we thought that meant they were trying to meet fire with fire. Well, South Africa have stunned everyone by going with seven forwards and just one backline player in Cobus Reinach on the bench. Duane Vermeulen returns at number 8. Faf de Klerk returns at 9. It's the same front row that played against Wales last week. But a start for Canan Moodie in the number 13 jersey, just 20 years of age, partnering Andre Esterhuizen in the Springbok midfield. And for both of them, a first ever opportunity to play against New Zealand. During the Rugby Championship, it was Sam Cane and his All Blacks. And it is Beauden Barrett to get the 105th Test match between South Africa and New Zealand underway. Another advantage. Here's Kolisi. Taken low by Jordie Barrett. Savea was flying in there as well. Du Toit. Penalty advantage. De Klerk. Kolisi again. He's got it down. Away, away. Stop. The try awarded eventually. It was a period of hugely courageous defence from the All Blacks, but eventually the pressure tells. Taken in. And now Barrett managing to break up, and Arendse with the interception. No one will catch him. He is just a try-scoring machine. That got intercepted. He does well. He beats the first tackler here, so looking for the offload. No one running off his shoulder. Was looking for Will Jordan, but Kurt-Lee Arendse. That meets the yellow card threshold, so it goes there. But you've already had a yellow, so you won't return it. So the incident, you went on your hands, you went off your feet. Yeah. Telea again. So elusive. Brilliant work from Mark Telea. Still on a few penalty advantages, they don't need it. Possibly knock the ball on. The actions of 11 here, he goes to pick up the ball, knocks it forward, hits the ground before he regathers. No try, the ball was knocked on. Mostert, the recipient. Kolisi to the short side and marks! by a South African forward. Kolisi going short. Marx with plenty of space. Yeah, the Springboks doing the trick play this time. New Zealand almost overcommitting to the maul. Aaron Smith down the blind side, man alone. So it's just a simple two-on-one, draw and pass. And the big hooker goes over in the corner. Fantastic start to the second half by South Africa. And Jordie Barrett flooding into the breakdown area. Well, Moody's got a boot to the ball. He's got du Toit to his left. He might not need him. Canan Moodie stepping. Oh, that is just fabulous. Obviously not. So offside call against Canan Moodie. He's made an outstanding start to his Springbok career. Snyman up to grab the line out. They shift the angle of attack of the maul, powering their way forward and over. Oh, that's the fresh forwards. This time going route one. Not the trick play down the blind side, marching forward. To the tail they go for Pieter-Steph du Toit. It's a variation. And over is Kwagga Smith. And Kwagga Smith, with a little variety play, gets over. Yeah, smart play because the Springboks have realised how much New Zealand commit to stopping the maul. You can see the New Zealand forwards all in there. And away by Roigard. Jordie Barrett and Kwagga Smith trying to rip the ball in the tackle. But Roigard is away. And Roigard will go all the way here. They're chasing him down. Reinach! Too little, too late. Just strong, hasn't he? He's got a good pass, very strong in contact. And pace also. I mean, he's got some really fast men coming behind him. He does well. Controls it beautifully. And New Zealand needed something. They needed a spark. And it came from Cam Roigard. Just desperation at the end from New Zealand to try and get some sort of a consolation try. But it's been dominant from the Springboks, especially up front. Well, absolutely dominant from South Africa. Damian Willemse named as the man of the match. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ko i au na gone mai Nadroga. Au wili ena yasayasa vakara. Ke ko vodo o se taubale, se ko vodo motoka, ko na yaco ga i Nadroga na vosa. So era kaya veicavai ni vana male mai na higa tokai Juba bani mai. Na kedrau veimama, Gaunisala, Matasawa, tiko kina noqu koro au dau cibitaka. Toso mada mai, ka mo mai sarava, ko na sega ni vakatitikataka. Ni vanua ni marau vata kei na lasa, i na wekaqu, toso mai mo mai sarava. Ko i au na gone mai Nadroga. Au wili ena yasayasa vakara. Vodo o se taubale, se ko vodo motoka, ko na yaco ga i Nadroga na vosa. Toso mada mai, ka mo mai sarava, ko na sega ni vakatitikataka. Ni vanua ni marau vata kei na lasa, i na wekaqu, toso mai mo mai sarava. Oya, ki Varoni, Nadroga. Ki wili na yaya vara. Ko da ki vodo he taubale, he i vodo motoka. I na Totoka na domo ni sere oya mai vei Big Wheels ena yakavi ni veiqaravi edaidai. O yau na vero ni Nadroga. Mo bula na turaga na marama noqu weka mai na loma ni yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa. Ena yakavi vinaka nikua au kila ni lelevu sara tiko na itavi. Duidui eso ni vakayacora tiko so era bike. Ena gaunisala ni Ranadi e golegole mai Sigatoka e Suva. Na kena veikoro tuvalaki vakamatau toka na baravi kei Nadroga. Na Hila Katakata, e. Dau maleka na Hila ni Nadroga, e. Vakabibi na kena era dau vakasaqara o ira na kena marama ena gauna sara ga da veitalanoa tiko kina qo. Ia, na vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni o ni sema tiko mai na colo kei Navosa mai cake, i Korolevu, kauta sobu mai na veli, na Salad Bowl kei Viti. Ni sa bula vinaka na turaga na marama, noqu weka mai Nadroga, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E sivi na 4 ena 18 na miniti, eda sa na vakanamata, eda rogoca na noda irogo mai valenisoqo ena dua na gauna lekaleka mai oqo. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Isa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? Au sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia au sega ni kila na cava meu cakava. Au lai maleqataka tale ga niu sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece oqori ena Radio Bula Duavata. Oi, na porokaramu cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Qo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 2325, Sacramento, California. E dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sivi na 4 na 21 na miniti, namaka tiko mai ni rau veitalanoa kei marama naita, marama Kauvesi Vosailagi mai na Veiloganiu, ka sobu tiko vakailavo vei keda na Connect Fiji Care, ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Vakabula tiko mada yani vei so na wekada era sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka marama Kaivi na isi Seruvatu, na vakalevu na nomuni duavata tiko mai na city levu San Francisco ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Bula vinaka Josateki Davui, se o JD, vakanuinui vinaka JD, vinaka na veitokani. Vakanuinui vinaka tale ga vei dua na noqu tau naita, Egi Joy Nawaqa, mai Santa Rosa. Vinaka na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Naita Bell Adi mai na Sunset District, ena city levu San Francisco. Ni bula vinaka marama naita, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, au kila. Sa vavarau tale tu beka ga na itaukei ni kadi ena yakavi nikua. Vaka ni mua ni macawa tiko, raica ni era qai sara qito tiko Niusiladi kei na matatimi ni Aferika. Au kila tale ga ni na vakarau me na dua tu beka yani na nodrau veitalanoa kei Rakadi ena vuku ni fainala levu ni Deans. Eda vakanamata tiko yani kina, se lelevu sara vakanamata tiko kina ena yakavi nikua. Au vakabula tale tiko yani vei Mr Rupeni, Ruben Matalomani, era vakaraitaka tiko mai ni ratou sa tiko ena gauna oqo ena vuku ni watch party, ratou biuta vata tiko na vuli oti mai na Queen Victoria School ena Orange Lounge, oya mai Santa Rosa. Vakanuinui vinaka tiko yani, brother Ruben, nuitaki ni sa totoka tiko na kena flow tu vamalua na gauna oqo, oya na wai ni vanua mai Santa Rosa. Kina na veiwekani lomani, ni na rawa ga ni gole yani na Orange Lounge, sa vakarautaki sara tu ga kina na vakasigalevu totoka ena gauna oqo. Tau ya 20 na dola, oti ya, siro sobu e ra. Ratou sa carubi tale tu ga kina oqo, oya na watch party, au sa vakaraitaka vei kemuni, 2 up tiko na matatimi ni Marist, ratou qaqa na 14 kei na 15, 16, qai lako tiko ena gauna oqo na kena qito oya. Da vakamuria tiko na veika taucoko sara vakayacori tiko mai na HFC Bank Stadium ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei kemuni taucoko sara na vuli oti ena dua na gauna ena Queen Victoria School. Levu sara vakatabuicegu tu na gauna oqo ena vuku ni qito, e. Ia na sere oqo mai na nomuni taucoko sara. Kemuni tale ga o ni fan taka tu na Queen Victoria School. Kemuni na Radini OBs, e. Ni bula. Jisu na dacina noda qaqa. Qaqa i Jisu na dacina noda qaqa. Ena dui biu vanua mai, bula toro cake me vaqarai. Na bula maravu vale mai noda matanitu, lotu kei na vanua. Au na vosota ga. Me vanua eda mai tiko kina. Sacramento Valley o Santa Rosa. Los Angeles e California. Chicago, Seattle, Pennsylvania. DC, Iowa. Lavo ni Amerika e ami ca. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Cakacaka oqo meu tukuna mada. So ra tauvimate, so ra qase sara. Gone ni Viti ra dau kilai kina. Veiqaravi ena yalodina. Au na vosota ga. Kusi ni buno ni oti na itavi. So na ka vava meu curuma yani. Duavata Club se o Vuni Niukalani. Red Zone Hayward dua na yasana. Tovolea mada. Lavo ni Amerika e ami ca. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Colati galugalu tu na itavi. Noda vuvale tu veiyawaki. Sa inaki noda tu yawa yani. Meda veiqaravi. Mai lavo. Lavo ni Amerika e ami ca. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Lavo ni Amerika e ami ca. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Mosi au mai vaki. sewa. Sa noqu ga, kuku noqu lewa. Au veivutuni, oi lei sa berana na nomu ko sa lai wasea. Mosi au mai vakila. Au sa galili tu ga. Niu se domoni, e gumi tu ga, ko vakana, dakuya kece ga. Au dau nanuma niu tagane dina. Ko sa vaka na kau ni vula liliwa. Sa rauti au, sa lai moce dia, sa rui mosi, rui mosi, mosi dina. Mosi au mai vakila. Au sa galili tu ga. Niu se domoni, e gumi tu ga, ko vakana, dakuya kece ga. Niu se domoni, e gumi tu ga, ko vakana, dakuya kece ga. Niu se domoni. Siro donu ina iborebore. Siro mai o Salote, siro mai o Salote, siro donu ina iborebore. Nunuva na tobu karakarava. Sereana mai Vunivawa, rau nunuva tai tamai Veniana. E nunuva na tobu karakarava. Bogi nikua, na bogi ni kolo beka. Meda dui kolo keda, o koya bera e sega na kena. Bogi nikua, na bogi ni kolo beka. Rai ki Vita na taba ni tarawau. Rai ki Vita sa qai mai Lau, i Edrena sa qai mai Lau. Rai ki Vita na taba ni tarawau. Siro donu na iborebore. Siro mai o Salote, rau sota vata i tamai Simione. Siro donu na iborebore. Siro donu ina iborebore. Siro mai o Salote, siro mai o Salote, siro donu ina iborebore. Ia sa dina sara, sa donu tu vakamalua na iborebore ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sa kiu sa buli cokocoko. A vo tale ga vei keda e 20 na miniti me 5 na kaloko. Ia, sa veigauna vinaka tale ga meda rogoca mada yani e vica na itukutuku e tiko sa qo me na rogoci vei keda. Oya na irogo mai valenisoqo. Matai mada ga, oya na siga kei Tailevu, eda sa rogoca vakawasoma tiko ena nodatou vatavata oqo mai na vica na macawa sa oti. Na siga Vakaraubuka na imatai ni siga ni Sepiteba, lai levu sarasara vakanamata tiko kina, vakabibi vei iratou na turaga marama naita. Ni sa bula vinaka vei kemuni taucoko na turaga marama naita ni Tailevu ni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakaraubuka na vakayacori tiko kina nodratou AGM ena 7 na kaloko ena yakavi, mai na HRI Conference Room, mai Laie Shopping Center, 55510 Kamehameha Highway mai Laie. Tekivutaki ena nodratou bose cokovata vakayabaki na turaga marama naita ena siga Vakaraubuka na imatai ni siga. Na siga Vakarauwai na ikarua ni siga ni Sepiteba, oya sa qai siga dina kei Tailevu. Na vakayacori kina na soqo kei na soli ena Kokolio se na Kekela Park ena 55017 Kamehameha Highway mai Hauula. 10 ki na 4 na kaloko ena yakavi na vakayacori tiko kina na soqo oqo, dua na soqo bula. Na imatai tale ga ni gauna se na isevu ni gauna me qai ratou lai vakayacora kina na turaga marama naita na nodratou soqo away from the mainland. Sa lai vakayacori na yanuyanu levu mai Hawaii, oya ena ikarua ni siga ni Sepiteba. Ena qai muria yani na kena yakavi oya e dua na nodratou banquet, mai na 6 ki na 11 na kaloko ena bogi. Na vakayacori tiko na kana vata oqo ena Honolulu Suite, ena second floor, Tapa Towers, Hilton Hawaiian Village, mai Waikiki. Tauya 100 na dola dua na tikite. Na qai mai vakatavara tiko ena dua na lotu vata na vakayacori ena Siga Tabu, na ikatolu ni siga, 2 na kaloko ena yakavi, ena Kahuku United Methodist Church, 56449 Kamehameha Highway, mai Kahuku. Ya na vanua ena qai mai vakatavari taucoko kina na veitalanoa na lotu ni vakavinavinaka, nodratou na turaga marama naita ni yasana vakaturaga o Tailevu. Ni mataka na ikarua ni tukutuku oqo na ratou biuta vata tiko na Bay Area. Bay Area levu oqo e San Francisco, OGs presents Glamorous Vitu Lima Island Night. Glamorous Vitu Lima Island Night. 100 na dola na tikite per person. Ena vakayacori tiko ena Friedman Event Center, 4676 Myatt Avenue, Santa Rosa, California, 95405. Ena 3 na kaloko ena yakavi ni mataka ki na 10 na kaloko ena bogi. Na island menu dinner kei na kena gunu, live entertainment. Vakatalega kina DJ and so much more. Kevaka o gadreva na tikite, qiri vei Meroni Bola, 415-871-6990. 415-871-6990. Se vei Ateca Cavu, naba ni talevoni 650-771-0210. Se vei Laisane Kedrabuka, 914-770-5400. Laisane Kedrabuka, 914-770-5400. Oya na nodratou veisureti na Bay Area OGs ena vuku ni Glamorous Vitu Lima Island Night, ka na vakayacori tiko ni mataka na Friedman Event Center, 3 ki na 10 na kaloko ena bogi, 100 na dola per person. Oya na tikite. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua, bula vinaka Torika Tinai, mai na Yatu Kuka, vinaka na sema tiko mai. Tavale Josefa Biu, kia orana, vinaka na sema tiko mai Niusiladi Levu. Sa vakamalua tu yani vei kemunu ena yakavi vinaka nikua. Na Waqa Egi Joy, vakavinavinakataki tiko na nomuni veitokani mai Santa Rosa, Taunaita, ena wase ni noda gauna vakarautaki oqo. Ia, vei kemuni na turaga marama naita, au vakabula tale tiko ga vei na taukei ni kadi ena siti levu o San Francisco na marama oqo, sa vovoleka ni sega ni moce rawa tu ena veisiga kei na veibogi, nona sa look forward tu ena vuku ni golegole i Hawaii. Bula vinaka Di, mai Moraga, vakanuinui vinaka tale ga yani vei kemuni. Marama naita Bel Adi, ena yakavi vinaka nikua. Saini yani na Vari, ni bula vinaka saka, vakanuinui vinaka vei Laisa, Nia Sai kei Ufa. Ratou vakarorogo tiko mai Pacific Harbour mai Deuba. Vinaka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Tailevu, Pus Tailevu, e. Ni bula na turaga marama naita. Tailevu na vanua au maroroi kina, beta mai yabaki au lako sivia. Bula kau susugi e matini rewarewa, sa lelevu keu mutuka ki ra ni waqavuka. Na dali vuni mono se kina au sori sara, vuni vivi kei na kena veikoro tu yawa. E kamica ga niu gadi voli kina, na lutu ni yakavi sa kemui ni vidina. Tailevu, Pus Tailevu. No problem, warai na leqa, ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Tina toka lavi yanuyanu turaga, na vanua e loma ko Verata sa okasa. Tina baravi vugalei kei na mara, e loma ni vanua nona nona wai ni buka. Kina Vualiku, Korovou, Yao sara, sema kina mena ni rau vanua vata. Koto kina ceva tokatoka kei na kela, koi lelei na muka tau rau bula. Tailevu, Pus Tailevu. No problem, warai na leqa, ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Ni totovolea tu na kena kakana, na lemu malumu ni wai ni buka sa yawa. Kai ni na kini na tuasa mai Verata, buka qari vatu ni na mara sa qama. Ni vosoti au isa noqu mataqali, na sere oqo e warai ni noqu ni nati. E kamica ga meu sere laka yani, domoqu ni matau mai Domodali. Tailevu, Pus Tailevu. No problem, warai na leqa, ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Tailevu, Pus Tailevu. No problem, warai na leqa, ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Cava noqu cala mo biuti au? Bula ni vakawati qo sa luluqa mai. Au tawaki na carawa na veisau ni lomamu. Se ratou lalai na gone ko sa gole tu. Au nanuma ga ni daru yalayala mate. Veibiau ni vakawati qo me daru sokota. Ra kaya ni tabamalumu dau keleva Kedaru yalayala me draki ca se vinaka. Nomu gauna sa vaka na koula, rui dredre me volia. A tagitagica na yaloka ni matanivonu. Mo kila ni na dei tu ga ena yalayala. Luvedaru era tavutugu na mo lesu mai. Yau ni vuravura, sega ni sauma rawa na nomu tikina lalano. Au davo ka vakatataro lo e lomaqu. Na yaloyalo ni matamu ni vovotu mai. Uku me vaka na loa nomu veicavilaki. Tauvi au na kena uca vakila na momosi. O tagi vatu ni kavara ko veilecayaki. Ni kaliraki mai e saqu noqu ka lomani. Luvedaru ra tagi ni yali na vakatinani. Vuravura ni yali mai na itovo vakaveitamani. Tagi tu vei Tamada mai lagi, maroroi dau lomani. Ke mani yaco mo na lesu mai vale, tou veirai bula tale. Ka tikina beka neitou vinaka me keitou vosoti. Veitawasei oqo e sa kania neitou bula. Ba mo lesu mai e vale, me oti na rarawa oqo, meda tou veilomani bula vou. Me boi ni salusalu qo ena sega ni yali. Ko suiqu dina ni ko ucu mai e serequ. Au na dakarona voli me yacova ni oti. Iyalayala qo ko mate na kena iotioti. Nomu cala kece mo kila au sa na vosota. Ni ko tagi se rarawa mo qai rai vei Jiova. Me talanoa ni nodaru gauna sa maroroya. E loqi tabu ni utoqu a tu ga na e loma. Tagi tu vei Tamada mai lagi, maroroi dau lomani. Ke mani yaco mo na lesu mai vale, tou veirai bula tale. Vakatikina beka neitou vinaka me keitou vosoti. mai e vale. Me oti na rarawa oqo, meda tou veilomani, bula vou. Ka mo sa gole, ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei Kubuna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu, mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Cava tale meu cakava? Dobu ni nuiqawaqawa au sa silima. Niu nuidei vei iko, tawani kece na noqu taga cicila. Ni yaloqu dau diva tu, me yaco na gauna meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Qai moce dau lomani, ko sa nakita beka me daru mai cava. Loloma e ciriawa, ni utoqu ko na dau nanumi tu ga. Ni yaloqu dau diva tu, toro Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na domodratou na Paradise Roots ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E levu era vakatataro tiko, levu na veika e sa yaco tiko ena gauna oqo. Ia, vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota tale ena bula vinaka kei na marau ena dua tale na yakavi ni noda veitomani ena Radio Bula Duavata. Sa sivi keda na 5 ena 1 na miniti, ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, eda sa na sema vata kei marama naita. Na vuku ni porokaramu dau vakayacori tiko na veisiga Vakaraubuka, oya na irogo mai na Veiloganiu. Da na qai rogoca yani na nodra na talanoa tiko vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni rau dau veiqaravi tiko mai vata kei Unaisi Vunidakua ena rua na macawa sa oti, ka da vakavinavinaka na nodra kabani, oya na Connect Fiji Care, ena vuku ni nodratou veitokani tiko ena veiyakavi taucoko sara ni siga Vakaraubuka. Qai namaka tiko mai na porokaramu oya ena dua na gauna lekaleka ga mai oqo. Isa, me caka beka vakacava na ka oqo? Na cava ya? Au sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia au sega ni kila na cava meu cakava. Au lai maleqataka tale ga niu sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece oqori ena Radio Bula Duavata. Oi, na porokaramu cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Oqo e veitokoni kina na Connect Fiji Care, e dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 235, Sacramento, California. E dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Veikauti keda vata mai. Ia sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa da yacova tale ga mai na gauna oya me da sa na veitokani yani kina vata kei marama naita, marama Kauvesi Vosailagi. Ra bulabula vinaka saka tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Naita, vinaka saka vakalevu na nomuni solia tale na nomuni gauna me rawa ni da mai veitalanoa tale, da veivakararamataki tiko ga ena vuku ni cakacaka vinaka lelevu vei keda eda vakayacora tiko, turaga na marama, ena vanua levu o Merika, na kena veiyasana taucoko sara, ena vualiku na tokalau, na Ra, kei na veivanua duidui eso e semati mai kina na vanua levu o Merika, niu cavuta oya na kena territories, vakatalega kina kena state mai Hawaii, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata, noda vulagi, vakadua tale, marama Kauvesi Vosailagi, o ena tikotiko vakaturaga, nodra itikotiko na gone turaga na Mata ni Mudu, o ena koro vakaturaga mai Mudu, Korolo mai Viti, era cicivaka tiko na nodra kabani vinaka na Connect Fiji Care. Au sa vakaraitaka sa rua na macawa na nodra mai vakaitavi tiko. Da vakavinavinaka na nona kabani vinaka ena nodra lomasoli me ra mai vukea na Radio Bula Duavata ena gauna vata tale ga oya. Vakararamataki tiko ga na bula ni veiqaravi, na veiqaravi vinaka, au kila ni lelevu sara sara kila na veiqaravi vinaka eda dau vakayacora tu na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa mai na noda vanua lomani o Viti, da biubiu mai, da mai cakacaka ena vanua levu o Merika, ka levu vei keda eda cakacaka vaka-caregiver ena gauna oqo. Marama naita, vinaka saka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna vakadua tale. Au kila ni o ni marama osooso sara ena yakavi vinaka nikua. Vakadua keimami kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau ena yakavi vinaka nikua. Sa na tekivu na nodaru veitalanoa, e vaka na kena ivakarau ga, o ni na vakabula mada vei keimami, oti ga ni sa na qai tomana na veitalanoa na vanua drau cava toka kina vata kei Una ena macawa sa oti. Ni bula naita. Ni bula vinaka turaga naita. Dede da qai sota tale na vatavata qo. Vakavinavinaka ni o ni galala tu nikua me daru mai veitalanoa tu, dina ni osooso tiko Una. Vakavinavinaka tiko ni rawa ni daru mai veitalanoa na porokaramu qo nikua. Me na Veiloganiu. O, e veivakararamataki sara tiko na porokaramu qo ena kena, cava beka na kena itukutukuni, na kena mai vakarautaki tiko o ira na vinakata me ra mai cakava na cakacaka qo. E veivakararamataki vei ira na sa cakava tiko na cakacaka qo, ena so tale na ka era na rawa ni rawata, era na rawa ni cakava me vakalevutaka kina na nodra kila ka. Tabana ni cakacaka qo na caregiving. Vakabula saka tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na noda veiyasana e 14 mai Viti, veiyasai vuravura, vaka tale ga kina vei keda qo i Merika. Vakabula tiko yani, keitou bulabula vinaka tiko yani qo na koro turaga i Sacramento, draki vinaka tu, ka daumaka tu na veika kece na Veiloganiu. Vinaka vakalevu marama naita, na gauna mai cava kina na nomudrau veitalanoa kei Una, vakaraitaka vei au na vanua tale ga me na tekivu kina na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Au sa vakaraitaka na veitalanoa drau dau vakayacora tiko ga vata kei Una. Ni vara daru recap mada ena kena cavucavuti vei keitou mai Niusiladi Levu, ena vuku ni nomudrau veitalanoa ena macawa sa oti mai kea, daru sa na qai tomana tiko yani ena loma ni veimama ni aua na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, marama naita. Io, naita, me vaka ni keirau veitalanoataka tiko, na matai ni ka keirau veitalanoataka tiko, na cakacaka qo as a caregiver, e? Na macawa sa oti keirau veitalanoataka tiko. Qo e sega ni vaka meda cakacaka ga vakanasi, e? Me vaka ira na nasi mai Viti, ra lako ga, ra lai cakacaka sara ga i valenibula, ra qarava sara ga vakatabakidua na wainimate vata kei na veika me baleta na bula ni dua na tauvimate, e? Se dua na qase. Sa koya sara ga ya? Io, sa koya sara ga ya. E tiko o ratou mai valenibula, ko ratou qarava na kakana. E tiko ko ratou qarava tale na veika eso, housekeeping, na ka vaya. Na cakacaka qo va caregiving, ni levu na live sa da raica tiko, sa lako tiko na gauna qo, e. Levu na ra, kila na private live videos mai vei so na caregiver ra lako tiko qo. E vakaraitaka tiko e dua tani tale na iyaloyalo, e. Ni rawarawa na cakacaka qo. Daru ni lako ga mai, daru ni mai cakava. Ia rawarawa dina na cakacaka qo. Ia tiko tale ga e so na gaunisala meda vakarautaki keda kina. Me rawa ni da mai cakava sara vakavinaka na noda cakacaka, e. Vaka na caregiving duties mada, e. Qo sega wale ga ni o qarava wale ga na patient, qarava na kena kakana, you know, meal preparations. So na ka, so na patient era tabu tu ni kania so na, you know, high protein, green, e. So iko mo na organize taka na kena kakana, cakava na menu, decide on the menu, talk with the family, talk with the care plan, e. Sa dau suka mai valenibula, tiko vata mai nodra care plan, nodra vuniwai, nodra nasi, mo drau na set taka na kena kakana e dua na tamata, e, na meal preparation, e. So low sodium, e. So low sugar diets, you know. So iko mo na be very creative na gauna o cakava kina na meal prep na dua na nomu client, e. Dua ya, meal preparation. Dua, light housekeeping, e. Na laundry, na nomu samaka mai na nona rumu, na nomu disinfect taka mai na nona bathroom, e. Na ka kecekece vaya, na kitchen, sa na vanua vaya, dodonu meda dau vuki disinfect taka tiko, antibacterial soap, spray, na kena veimataqali sa tu na gauna qo, e. Meda, sa na vale, da lako yani kina, na ka qo e sega sara tu ga, keda meda na qai lai vakaraitaka vei ira, this is what we need, e. So we can maximize our potential in the house, na gauna da veiqaravi kina. So tale na ka na personal care, e, na noda qaravi ira, na nodra toro na turaga, iko qaravi ira na turaga, so ra dau vinakata me ra dau toro na veisiga, every other day. Kila na, the proper way to use the shave, e. So na ka lali vaya, e, it's all included in this, the caregiving duties, na ka e dodonu me cakava e dua na caregiver vua na nona client, e. Dua na ka levu qo na medication reminders, e. So na gauna veiveisau na medra vuanikau na qase, depending on the, na nodra, na mate e tauvi ira tiko. Oti ga sa baci ra lako i valenibula, sa baci lai veisau mai nodra wainimate. O iko as a caregiver, mo na vawilika toka e so na vanua, so na ka, mo na understand taka sara kina vakalevu na nodra, na mate e tauvi ira tiko na nomu client. When you have that understanding, iko sa na qai raica na medication e soli mai. Baleta na gauna o solia kina medication, so na gauna era dau vinakata na feedback na nasi, na vuniwai, e? Se cava, vakacava na medication qo, e lako vinaka vei koya, e moce vinaka kina, se masa kina, se kila, toso cake, se toso mudu, so na ka va, iko mo na via dodonu mo na identify taka as caregivers, as a caregiver, e? As a professional caregiver. Io. So na vakasama lalai vaya, so na, e tu tale tu ga na resources that are available, e? Vakasamataka na meals, e? Na meal preparation, e? Lako online, tu qori na YouTube, Pinterest, e? So na vanua iko rawa ni lako kina, mo lai check taka kina, Google taka ga, you know, low sodium breakfast, low carb breakfast. Sa na pop up mai na veimataqali menu, e? And methods on what to cook, na ka kece vaya. Dua nomuni taro, naita? Vinaka vakalevu, naita, au sa na qai taro tiko yani vei kemuni. Daru, o kedaru, daru sa yaco sara mai loma ni veitalanoa, e? Au vakabauta beka kemudrau sa veitalanoataka oti qo. Kaya mada o Mere, biubiu mai Viti, gade mai, e? Qo daru lesu sara mada ki na imatai. Lako mai o koya, nona yaco ga mai, lako ga mai sa mai tukuna, o yau sa via cakacaka. E, without any knowledge, kila, e, vaya, e. E, au mataka niu gole mai, au se bera sara ga niu se kila vakalailai cakacaka ni caregiver, e. Ena noqu via cakacaka ga sa dau tukuna, hey, gole mada mai, e relieve tu mada e yasana qo. Me vaka lelevu mai Viti, era dau tukuna mai, hey, sa so vinaka dina na cakacaka mai Amerika va caregiver, au vinakata meu na lako yani. Kevaka mani dua e lako mai without any knowledge of caregiving. O kemuni o ni vakabani. Na cava mada o ni na vukea kina e dua ni gole mai? E sa vinaka me gole ga mai without any knowledge me cakacaka sara, se na cava nomuni advice? Ni ra vakarorogo tu qo so sara ga mai Viti. Na cava na matai sara ga ni ka me ra cakava? Me ra lai vuli beka? Ko gona e vinakati kina me da veitalanoa vaqo, e? Matai mada ga ni ka me ra understand taka vakavinaka tiko mai na cakacaka ena mai caka. E? Kila dau tukuni tu vei ira na vasavasa vavalagi, you prepare for the worst and you hope for the best, e? Io, baleta ni ra duidui tu na range ni veiqaravi. Right. E? So, iko lako mai, so sa ra dau tukuna ga mai. Sega, qo e rau tiko vinaka, lako mai me relieve. Baleta qo e companion sara tu ga, e? Right. Koya kalougata, ya sa tekivu sara ga i kea, tekivu mai ra, sa qai o build up tiko mai kea, sa qai network tiko i tuba. Vakabibi na private caregivers, e, na private care ko ra tiko. Sa qai o network, sa qai o lai tovolea ni so ka bibi, a veisau diaper na ka vaya. Ia e vinaka ko na program qo, e vinaka tiko na kina me da veitalanoataka e so na ka, kevaka e sa dei tiko na yalomu mo sa na vinakata mo mai cakacaka, mo na kila tiko na veika kece e okati va na cakacaka qo va caregiver. E sega o gole ga yani mo lai dabe tiko, o drau wadra tiko, e? Io. Io, dina sara ga. Baleta dua na ka levu na gauna qo, e, na nodra sa kila tu na tamata na i Merika mada qo, Northern California. Na cakacaka ni, vaka, the Fijian caregivers, they do a good job, e? Yes. Ke balebale o keda noda lako mai meda sa vakarautaki keda meda na mai meet taka tale ga na requirements, da meet taka tale ga na standard ko ra sa tiko rawa kina, ko ra sa nanuma tiko ira meda mai tomana. E? Era sa kila rawa tiko ira na standard ni veiqaravi ni kai Viti. Ko gona ya, e levu na veitalanoa au sa dau sarava tiko so na live, e? So ra tukuna ni rawarawa na cakacaka qo, da lako ga. Da lako ga, da lai, io, era rawarawa sara kevaka iko cakacaka as a private caregiver. Io, ni ko cakacaka va na agency, e na veve duidui toka vakalailai, e? E vakamacalataki rau mada, vakamacalataki rau mada, e so ko ni vakaraitaka na private vata kei na agency. Okay. Na private care, me vaka sa tukuni tiko ga ya, na private care, ya vaka mo lako ga mai, e dua sa veikilai tale vata kei na dua na qase, sa tukuna mai, dua na cakacaka sa tiko qo. Me qaravi o tamaqu, iko rawa ni mai jaga e dua kaci class, sa tukuna ni vei sa tiko qo dua na cakacaka. That's private care when the client pays you directly, e? Directly, right. So, mi ga directly na client. Ya na private care. Na agency, ko vaka mai o middleman, e? Io. Io, au lako lai vaqara mai na client, e? Au makete, au vaqara mai na client, au sa kila na mate tiko vei koya, au sa na qai raica na noqu pool of caregivers, o cei e most qualified for this position. Right. Right. So that's the difference. O yau, o ratou sauma na agency, agency qai sauma na caregiver. Vei kemuni na veiwekani lomani, e dua tiko na mataqali style, e? E dua na referral caregiver, referral agency. Koya refer taki iko ga, sa taura nona card, tiko na payroll agency. Ko so, client sauma na bisinisi, bisinisi qai sauma na caregiver. Au vakabauta ni sa matata tiko vei keda na rua na mataqali oya, e. Au dau tutu ga so sa dau vaka mai qo. Au vinakata e dua na noqu me private. Na cava e so e dau vaka me prefer taki kina me private? Baleta beka, baleta ni rau deal ga vakadodonu, e sega tale ni dua na middleman, se koya beka ya, se cava marama naita? E vakatau sara ga vua na client, e, na ka e vinakata. Kevaka e vinakata sa matau toka ga mai vei koya, sa kila toka o koya ni so toka na network e Viti, sa vinakata ga o koya na private, e rawa sara ga ni cakava vaka kina, e. E so era prefer me ra lako through an agency, baleta ra vinakata me deduct taki vavinaka na taxes. Right. Kila ra vinakata, you know, the books to be in order. Yes. Koya ko ra dau vinakata kina na agency. Ra vinakata na caregiver me insure taki, me bonded, you know, na cover. They don't want to have anything to do with, if the caregiver kevaka mada iko lai lavelave, qai twist your back, e? O qai lako valenibula. They don't want to be liable for all those expenses, na nomu hospital expenses. Koya ko ra vinakata kina e so me ra lako mai vua na agency, but na agency e cover-taka kece na caregivers with their insurance, with their workers' comp, with their bond. Kena ibalebale na duidui, a? Kena ibalebale kevaka dua me cakacaka na private, kevaka o na cakava nomu tax, sa na cakava tu ga vakataki kemuni kei na veigacagaca lalai tale eso, e? Ni o lako mai dua na kabani, e kovuti kemuni na ka taucoko ni vakaraitaka, sa by book sara ga na veitalanoa. Ia, e so ra qai dau vaqo, marama naita. Au prefer-taka na private, baleta o koya e via vinaka na kena isau mai na agency. Vakararamataka mada, e donu ya se rau via tautauvata ga se levu cake na agency? Na kena duidui ga na saumi tax, e? E so ra prefer-taka ga me ra cakava ga na nodra taxes on their own at the end of the tax year. Ia na private, e? Na private, either they gonna just give you a W-2 straight from the client vei iko, e so ra tu na nodra accountant, sa ra cakacakataka mai ya. E so, e sega. Iko na qai cakacakataka ga vakai iko na nomu taxes at the end of the year. Io, na cakacaka va na agency, e rua tale tiko ga na mataqali. E rawa tale ga ni o cakacaka vaka ko keirau veitalanoataka tiko kei Una. Kevaka e tiko na nomu tax ID, iko vaka mo na contractor, e? So at the end of the year, issue-taki na nomu 1099, iko qai musuka ga, qai file-taka na nomu tax. Io. Ko na W-2, koya sa musu rawa sara ga mai. Qai o taura iko sa saumi oti nomu vakacavacava, iko sa savasava. Io. Au vakabauta ni sa matata tiko vei keda na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vei keda na vakarorogo tiko mai Viti. Ia, vei kemuni, marama naita, na nomuni kabani, au kila ni levu tale tiko ga na kabani turaga marama iTaukei tiko na gauna oqo, daru a sa liu sara o kedaru na meal prep, na veika taucoko vaka oya. Ia, levu na refresher courses, na courses ni dau vakayacora, mo ni vukei ira kina o ira na nomuni caregiver? Io, naita, na vanua oqo, ka gona e sa rui taleitaki kina na mai tu na vanua oqo, e. Na ka kece, na vuli e tu, e tu ko iko rawa ni cakava online, e tu ko so vaka i Nick, e, sa cakava na training, hands-on training, e. Vaya. Ia so, ko ra sa bau sa ra experience tu over 10 years of experience, kila, however, 5 years. E rawa ni ra cakava sara tu ga na refresher courses, e. O yau vaqo. Kevaka sa dua mai na client, e, sa tukuni mai ko qo e dementia, ko dau bese na sili, ko dau besebese sara ga na sili. Sa oti qo e macawa rua sega tu ni sili. Io. O yau sa na lako sara na Care Academy, au na forward-taka vua na nona caregiver e so na training e tiko kina, kau kila ni ganita na mate ya vata kina. Sa dau tu sara tu ga. Assisting Alzheimer's or dementia clients with bathing, showers, o ira na dau bese na kana, e? Sini mama, io, tu sara tu ga all those different trainings. Ko yau sa dau forward-taka vei ira me ra cakava, me ra wilika, me ra kila, me ra rawa ni kila na gauna e yaco kina na so na ka vaya, na cava me ra cakava, me ra vukea kina na situation ra tiko kina. There's training everywhere. Ia, au kila ni sa vakavure vakasama sara tiko vakalevu na veika o ni vakaraitaka tiko ena gauna oqo, e. Ia, e lelevu era keitou vaqo, marama naita. O yau e tukuni ga vei au, mo lako ga mo lai dabe toka ga vata kei koya e tauvimate. E so sa dau yaco ga i kea na nona vakasama, e? Ko ni vakaraitaka tiko, e dua na ka vinaka qo mo, o tu ga, o kila e so na ka mo cakava, mo cakava yani, e? E dina na vakasama ya, kevaka e tukuni vei au, lai dabe toka ga vata kei koya, drau sa ra TV tu, sa koya sara ga ya, na qai so na qai mai cakava tale qo. E vakacava na kena rai, e so era dau tukuna ya. Qo ra lako sara ga drau lai dabe tu ga sa ra TV, rawarawa, ko tale cakava e dua na ka, veitalia mada ga kevaka e duka wavoki tu na yasana kei na ka taucoko vaya. Cava nomuni itukutuku ena vuku ni veika e dau sotavi vaya? Baleta e so sa dau lakova sara ga vakadodonu na job description. Ke tukuna, ei, sa o ratou vakacava na isulu era tu ya? Sega, qori biuti tu ga, e sega ni mai noqu itavi. E so dau lai vaka tu e na vakasama, au noqu lako mai ke mo mai dabe ga, au solia na vuanikau. Vakacava ya, Nai? Io, e duidui gona, e? Vaka e duidui na client. E so na matavuvale e vakatau sara ga vei ira na cava era vinakata, e? So vinakata na interaction, e? So vinakata me da interact vata kei ira na tamadra, na tinadra, na budra, na tukadra. E so era non-verbal, e? Era sa sega tu ni rawa ni veivosaki. E so na ka iko rawa ni cakava. Iko na rawa ni tukuna vei koya, already, do you want me to read you the papers? Au mada rawa ni taura mai na ka kevaka koya sega ni wilika vaka koya so na stroke vaya, e? Do you want me to read you the papers? Yeah. So na ka vaya iko rawa ni cakava mo interact tiko kina vata kei na client, mo na qai rawa ni raica na vanua e tiko kina o koya. Oi, o koya se rawa ni, se understand taka tiko na ka au tukuna tiko yani. Oi, o koya qo sa sega ni rawa sara ga, sa, you know, na dementia sa all gone, e? So na ka vukivuki vaya iko rawa ni cakava, so rawa ni o drau taubale, so rawa ni o kevaka sa tu ga e loma ni vale, sa sega ni toso tu, iko rawa ni suggest taka vei koya me drau taubale gaunisala, draki vinaka i tuba. Biligi koya na wheelchair. Ya dua na bula levu e solia vei ira, e? E dina, e so ra vinakata, sega, drau lako ga mai drau mai dabe tu. Ia e tiko e so na ka iko na rawa ni cakava. Mo na Mo na rawa ni assess taka kina na vanua e tiko kina na client vata kei na cava iko rawa ni cakava on your side. Me o rawa ni meet taka kina na nona needs. Radio Bula, dou vata, vakavinavinaka tiko vei marama naita, marama Kauvesi Vosailagi, ena vuku ni rau veitalanoa tiko mai na veiloganiu. Dou vakavinavinaka na Connect Fiji Care ena vuku ni nodratou veitokoni tiko kina ena veiyakavi ni Vakaraubuka taucoko sara. Marama naita, au vakaraitaka tiko, e so gona, e so na kisi eda dau rogoca ni vaya, e. Au kauta tu ga mai qo so na veitalanoa, vaka au sa vakaraitaka tiko, e dua na ka vinaka na vuli, e. O ni vakaraitaka tiko sa vakayacora tiko ni lewe ni lagi, rawa ni hands on sara tu ga na vuli, tiko tale ga qori ena internet. Ia, e dua na vakasama e dau yaco tu, da dau raica tale tu ga na kena sa volai wavoki tu na, vaqo. Au lako ni lai relieve taka e dua. O ratou qai raici au ni via vinaka cake na noqu veiqaravi. O ratou qai tukuna vaqo, vakacava me sa soli ga vei kemuni mo ni cakava na cakacaka? Na cava na nomuni advice vei iratou ya? O yau lako ga ni meu lai vuketaki kemuni. O yau meu sa, cava beka meu na cakava niu yacova mai dua na situation vaya? Kemuni o ni sa dede na vuravura ni veiqaravi ke Mereke. Ni vakamacala mada me keimami vakarorogo kece tiko qo, baleta sa levu tiko na kisi e dau tukuni, na kisi ni butako cakacaka. Ni vakararamataki keimami mada marama naita, baleta kemuni o ni kila sara tu ga na vakasama daru veitalanoa tiko kina na yakavi vinaka nikua. Qori vei dua toka na taro bibi naita, baleta e levu tu na kena veivakasama, me vaka ni da duidui kece, duidui kece na noda experience, duidui kece na situation da tiko kina. Ia. Ena duidui kece na noda sau ni taro, e? Ia. O yau, dua na noqu ka mo, dua na ka au via tukuna, o se bera vakadua ni yaco vei au dua na mataqali situation vaqori. Ia. Matai mada ga ni ka, o client, e? O koya lewa na nona, o cei e digitaka, e? Kevaka e up to par tiko na nomu cakacaka, kila, you are irreplaceable, e? Na nomu cakacaka. Io, e so, o sa dau rogoca ko ra lai valutuka na isau, e? Oi. Ko ra na dau lai valutuka na isau, io, io, e cala ya, e? Baleta ni keda meda tiko ga na minimum wage, tiko ga above the minimum wage, e? Kevaka ni sa lai valutuki vaya na isau, e kauta sobu sara ga na noda level ni vanua da vinakata meda tiko kina, na noda bisinisi, na noda client, na noda, kila, we want to be competitive, e? So, io, na kisi vaqori e yaco ga vakalevu vua na private care. Oi. Io. E yaco tale ga vua na agency. O, e rawa ni yaco tale ga na agency? E yaco tale ga na agency. O yau sa yaco oti tale ga vei au na agency me dua e via undercut taka na noqu client, e? Na caregiver e tiko kina sa via taura na cakacaka, baleta ni sa so na levu na situation. Dua, e sa sega nodratou ilavo. Dua, o ratou via maroroi ilavo ga. Io. O yau dua na client na macawa qo, macawa sa oti, macawa qo, keirau veitalanoa tiko. Koya. E very genuine na nona kisi o koya. Tukuna o koya ni sa lailai na nona silini ni nona cousin, e? Koya paroko teni. Sa lailai tiko na nona silini. O ratou sa na sega ni rawa ni cakacaka vata kei na agency, baleta ni sa rui sau levu na isau ni agency. Agency. Io. O yau na noqu nanuma na caregiver e tiko kina. Nodratou sa tukuna tiko ni ratou sa vaqara tiko na home. O yau sa lai veitalanoa sara ga me rau sa, kevaka sa makutu na caregiver, ratou dau taleitaka, this is a very good caregiver. Taleitaka o client, taleitaka o caregiver. O yau sa lai negotiate ga i loma ya me rau sa private care. Isa. Kila? Dua ya. Ni da sa, you know, there's a relationship with a client, and, you know, it's a very good client, and you understand that situation. Baleta ni veiqaravi e sau levu, e? Sau levu dina. E levu na gauna o ira era vaka long term insurance, ko ra ni sauma vakavinaka tu na nodra qaravi, e? Io. Io. E so ko ra sega soti tu ni prepared, era na veivakatoka, e? Na lailai nodra silini. So it's a good situation. Io, sa tiko tale ga dua na situation na yaco vei au na yabaki qo. Tekitekivu ni yabaki qo ni a via cut-taki au na caregiver, e? Io, na via cut-taki qo. Au kaya tiko qo ni veika sa vakayacora tiko qo, e sega tale ni dua mai Meko se mai vei, o kedatou ga tou sa via cut-taki tiko qo, e? Vaka tou sa sega tiko, tou sa vaka, tou sa butobuto tale tu na nodatou transaction. Se vei, ko ni tukuna tiko ga qori. Io, e vaqo, e, vaka na, e tiko na standard e vinakata na state, e, vaka, na caregiver. Caregiver is entitled to, na live-in 24 hour care, the caregiver is entitled to 8 hours of sleep, undisturbed sleep, e? So kevaka sa yadrayadra tiko na siga, yadra tiko na bogi more than three times, na qase, more than two times, ia, dodonu me sa split shift, e? E rau sa le rua me rau lako yani kina. Rau sa le rua, two 12-hour shift. Io. So na gauna, na caregiver sa vinakata sara ga me sa nona kece ga. Oi. Veitalia ke, sa oca tiko. Me nona ga baleta silini. I baleta silini. Oi, sa sega ni veiqaravi, me qaravi qase, sa veiqaravi ga baleta na silini. Sa qai lako yani, meda lai tovolea, meda veitalanoa na vaka, o koya na situation mada qo, e. Qo rau veiqaravi tiko vua na dua na winery, dua na sega ni winery, vineyard, e? E, vineyard. Sa qai tiko na qase, na qase ni quadriplegic sa qai tiko na nona, kila, customized, na nona tractor vodo kina lako i, ko sa qai dau kauti rau voli na caregiver. Me rau tiko ga kerekere, la, caka mai na benu, na kava e tuba, e. O yau, as a business owner, sa lako yani loma, sa lai vakamacalataka vei rau na qase. O rau na caregiver, e dua vei rau e set sara tu ga vei koya na nona cakava tu. E dua vei rau sega ni taleitaka na cakacaka i tuba, e. O yau sa qai kila kina, au sa lako sara yani au lai vakamacala. Na insurance ni kabani qo, ena sega ni kavataki rau ke rau mavoa i tuba. Io. Ke rau lutu, e? Se rau vakalutumi iko i tuba, se dua na ka vaya, o kemudou sara ga na vuvale dou na sauma. Noqu agency, e tiko ga na ka e vinakata, e require-taka na state. Iko sega ni rawa mada ga ni o kaba cake va na kabakaba, na ladder, mo veisautaka na light bulb, e tabu, sega ni nomu job ya. Ke ko lutu, ni ko cakava tiko ya, o ratou na matavuvale, o ratou na sauma na nomu medical expenses. Kila, e tiko na criteria ni insurance ko kavataka na caregiver. Io. So na gauna ni keimami sa lako yani me keimami lai vakamacalataka vua na client, me rawa ni taqomaki kina na caregiver, o caregiver sega ni taura rawa ya. Ko sa taura rawa ga, sega, qo sa 12-hour shift. O yau au draiva sara, kevaka e vaya, au sa na draiva sara mai kea. Au sa na lako tiko mai na veisiga, au na sega ni vinakata, sa via kati kea o koya. Sa taura rawa, i naita, e? Io, au via lai vakasamataka sara na vakasama ya, sa oca tiko, veitalia ke yadra tiko na bogi, me sa split-taki na 12 hours. E so e cavuti yani vei ira, ira qai vaka me ra lulevaka tale na vakasama era vinakata me sa nodra ga. Ni sa nodra. Matai, kila kevaka ra draiva, e, na draiva, na sau ni gas, na distance mai na nodra vale va na vanua ni cakacaka, na so na tale na ka vaya. Vaka o keimami mada ga tovolea me raise-taki na standard, me rawa ni maroroi kina na caregiver. Io. Maroroi na bula ni caregiver. Me vaka ni da vinakata tiko me toso cake na vatagedegede ni veiqaravi. Ke bale na, o koya sara ga na dau ni veiqaravi, me na maroroi vinaka na nona bula, e. Ko na vanua gona ya, so na gauna, you know, some things like that happen. O, era sa sega ni vinakata baleta ni ra me split tale, baleta ni ra draiva mai vakayawa. Ia na vuku ni vakasama ya, o kemuni, vaka ni taukei ni bisinisi, o ni dau raica na nomuni caregiver, kevaka e tiko ga i Sacramento mai West Sac, o ni, na cava ni dau vaqara, me dua ga e voleka ga i West Sac, ena vuku ni vakasama qori, se o ni rawa ni digitaka tu ena dua na Bay Area, regardless? Na vakasama tiko, e duidui na caregiver, se duidui tale ga na ka era cakava, e. E so sa ra tikeitaka sara ga, au rawa ni travel like 20 miles, so au rawa ni travel 10 miles, so vinakata ga vavoleka. Iko sa na qai place-taki ira ga according to what they can handle, e? And according to their experience. Oi. Ia, au, dua na veitalanoa vinaka eda mai vakararamataki tiko kina, e? Living, dua tani, e? Living ni sa ra lako ga yani, sa ra lai tu, e? E dua tani toka na situation ya. Sega soti ni dua na ka na distance. Ia, na, vaka au ni sa vakaraitaka tiko, kemuni taukei ni dua na kabani, e? Na cava ni expect-taka vei ira na nomuni caregivers? Na expectation, e? Yes. Io. Okay, o yau, na noqu vakasama o yau, me ra vakarautaki ira vavinaka mai, e? Vabibi kevaka o ira me cakacaka vua na dua na agency. They have to be compliant with us as a, with the agency. Baleta o agency me compliant vata kei na state. Keimami vakarorogo kece tiko vua na State of California, Department of Social Services. Io. Kena ibalebale, ni o iko sa lako mai, sa caka mai na nomu TB test, e sa tu tale tu ga na list vua na website ni state, e, Department of Social Services, koya beka na www dot, CDSS, California Department of Social Services.ca.gov, e. Iko na lako kina, sa tu tale tiko ga i kea na nodratou criteria o ratou as a caregiver. Na cava soti? You know, one of the big ones is your COVID shot. It's compulsory, e? Me sa rua nomu COVID shot. It's compulsory mo TB test every 2 years. E compulsory tiko e so na ka vaya na training. E tiko na certain number of hours of training, but kei na certain training after, say, COVID, e? After COVID came out, infection control, that's a big one, e? So na ka vaya dodonu mo sa vakarautaki iko rawa mai kina me bera ni o lako mai mo mai cakacaka. Levu na gauna sa na qiri mai vaqo noqu momo, sa na tukuna mai, "Mudrau, drau bula." E? Ia. O yau, mudrau, me dua na noqu cakacaka. E? Au mada ga sa na tu dua na vanua mo sa na sega ni rawa ni tarogi koya yani, e vakacava qo, tiko qo, tiko qo, tiko qo. Ia. Baleta ni nomu momo sa na solia ga vei koya, e? Baleta ni noqu momo sa na via taura vaya, au mada ga sa na qai lako toka vamalua na communication. Na cava sa tiko qori, e? Ia. Me so tale. Ia ko gona qo na vinaka kina me da veitalanoa vaqo. Baleta e tu na resources, tu na vanua iko rawa ni lako kina mo raica. Me mo prepare taki iko mai, vakarautaki iko vavinaka mai ni o via mai cakacaka. E so na ka iko rawa ni cakava. E so na ka da rawa ni cakava, e? Ia, au vaka au sa vakaraitaka tiko na cakacaka qo na caregiving. E sega wale ga ni kedatou cakava tiko kedatou na iTaukei, era na veimatatamata tale eso. E tu na nodra kabani era cakava sara tu ga ena gauna qo. Au sa vakaraitaka dua na ka na vakavinavinaka ni sa levu sara na kabani iTaukei sa tubu cake tiko na gauna qo. Kena ibalebale, au dau tukuna vaqo na demand e tu i keri, baleta keda sa da na qase tiko ga. Ena sega vakadua ni na mate na industry qo. Ko e lako mai kina na vuku ni vakasama, e levu era sa vakaraitaka tiko. Me na mai vakacavari mada ga kina na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, marama naita, e. Levu era sa veitalanoataka tiko na nodra vaqo, me sa na, kevaka era lako mai na noda vanua lomani o Viti, e, kevaka na mai levu na demand. Au kila ni se bera mada ga ni gole mai Amerika, sa dau lai caka tiko yani eso na vuli. E sa qai dau lako tale tu na kena spoil vaya. O qori e sega mada ga ni accredit-taki tu mai Amerika. Ratou qori ratou mai caka ilavo ga, e. Na vuku ni vakasama yani lelevu vei keda da gole tiko ga mai Viti, da mai cakacaka na vuku ni caregiving, e. Au na tukuna vakadodonu levu sa lako ga mai, sa mai tu, sa mai ovataka tu na nodra gone tu, sa ra cakacaka ga ko ra rawa ni cakava, oya na caregiving jobs, e. Ia, e bau dua na nomuni vakasama, baleta na pool ni veiqaravi mai Viti. Kila vaka tu ga na nodra sa lako tiko qo na NEC, e? Kila, e bau dua na gauna ni lako mai vei kemuni na vakasama me vaya. Mo ni recruit-taki ira mai Viti. O ira mai Viti me sa, ra sa lako tu ga, me vaka me sa dua tu ga nodra qasenivuli, me ra vuli tu, me ra certify-taki rawa tu. Ena vuku ni vakasama ya. Me lako ga mai, sa ra lako sara ga yani na veiloga niu, me ra lai cakacaka, sa ra vuli kece sara tu ga mai, sega tale ni dau qai mai oca tale na sagai ira tale me ra vulica qo, qo, qo. Bau dua na gauna bau lako mai dua na nomuni vakasama ya. Vaka me dua na pool mo ni sa tomitomi tu ga kina mai Viti. Right. Donu ga na qori naita. Io, na vakasama qori sa tiko. A sa koca tale ga vua na noda daunilawa. Oi. Na italanoa qori me baleta na kena vakasagai me dua na relationship between us, the US, and Fiji. Me vaka na ka caka tiko qori vua na NEC, e. Io, au se bera ni kila kevaka e dua tale na agency sa veitalanoa tale tiko ga kina vata kei iratou mai Viti, vua na matanitu vou, na coalition government qo. Kevaka vaya, e totoka sara ga, e daumaka sara ga. Baleta e rua na ka e koya e solve-taka na skills, e? Na skills koya gadrevi vata kei na veiqaravi e gadreva yani o ira na tu i ke. Like you said, keda sa qase kece tiko, e? Ira tale ga qo na baby boomers period, ira kece na qase era tu qo, ira na tu qo sa ra na qase kece ga mai, e? It's gonna be, it's a booming industry. Io, e koya na solve-taka ruarua, ena vinaka cake sara me ra vaka ko na vuli mada ga sa ra caka tiko mai Viti. Tara, cakava, kila? Ra cakava toka mada mai vale, ke so toka na budra, na tukadra. Era gadreva tu na veiqaravi, tekivu mada mai kea. E, baleta me qai lako mai kea o sa kila tiko. Dua mada ga na plus levu vei keda ni, it's part of our culture, e, na noda, it's our way of life, meda veiqaravi. Ia. Vinaka vakalevu, marama naita, vakabauta ni o ni vakaraitaka tiko na dua beka na gauna sa na via vaya, e, na kena irairai. E dua oqo mo cakacaka mo rawata na sede, e dua mo cakacaka mo vakaraitaka na compassion, e? E rua tiko na ka duidui ya. So sa lako tu ga yani, veitalia kevaka e dabe toka buabua, o lako ga yani o tabataba tu nomu talevoni. O cakava tu ga nomu cakacaka vaqo, ke bale, kevaka e rua na draki ni bula ya, na cava ni dau vakadreta vei ira, ira cakacaka vei kemuni? Baleta na veiqaravi qo, au mada noqu raica, e dodonu mo wilika sara tiko ga vaka o qarava tiko nomu ta vata kei nomu nau, e? Me mo solia sara ga kina nomu dina. Kevaka o nanuma o na cakava tiko ga me baleta na silini, ia o na rawa ni overlook-taka e so na ka, au sa vakaraitaka, o sa na mediocre tu ga nomu veiqaravi, o lako ga ni lai dabe tu, sara TV tu, o vakaraici koya ga ni vatu vaya, o laivi koya tu. Se cava na nomuni rai, naita? Ni sa vakaraitaka sara ga mai qori vakadodonu kemuni naita, kemuni vaka ni experience tale ga vua na department qo. Io, e vadina qori, au kaya mada na hospice, so na hospice cases, me vaqori, era sa davo tu ga, da lako ga da vukici ira, solia na nodra wainimate. So nanuma sa koya sara ga ya, keda lai dadabe wale tu ga. E? Io, keda sega ni vakasamataka tiko na stress mada ga e tiko vei ratou na vuvale, they are losing, they know they are losing someone. And there's a big stress in there. Kila, na nodra saga tiko mada ga o ira to cope with the changes that are happening. So sometimes your job is not only taking care of the patient, but looking out for the spouse, e? For the family, for the son, ko ra na lako mai. E tu e so na ka iko na rawa ni cakava. You can turn them every 2 hours. You can check, keep checking their vitals. Taking notes is a big one. Na medication, na kena soli, e? Mo note-taka. Dua na ka levu qo na noda vola tiko na veiveisau e yaco vei ira. Me yacova sara ga na nodra sa leqa. E? So era tu, so na mate era tu qo, e, neurological disorders, e? So vaka na ALS, era sa davo tu ga. Suction sa lako tu ga every 2, 3 hours, every 30 minutes, every 20 minutes. E, there's something you can do. Me vaka niu tukuna, qo sega ni cakacaka ga, just caregiving, just nursing. You can wash the dishes, you can, you know, empty the dishwasher, you can take the trash out, you can, you know, sanitize the kitchen counters, you know, ask them, get involved, yeah? Get taroga na client, is there anything else I can do? Instead of just sitting down, or, you know, play some music vei ira na client, or read them the papers. E levu na ka iko rawa ni cakava. Kevaka iko engage. Kevaka o engage, e? Me marama ni tau, kila ni daru sa yacova tiko mai na iotioti ni vica na miniti na noda veitokani, vakaraitaka. O ratou mada ga na matavuvale, o lai veiqaravi kina, o ratou sa stressed out sara ga. Sa drain tiko na nodratou resources, na nodratou capital, na ilavo, vakatale ga o ratou na gadreva tiko me na bula tiko ga na nodratou tata. They don't want to lose them. Ia, o ni mo qai lako tale na caregiver. Ia. Me qai lai snooze fest tale vaqo, e? Ia. Dua tale na kena rogo liga vaqo, qai bobo, e? Ia, veve stress sara ga o ratou na client, e? E kuri tale ni stress vei ratou. Okay, on the other hand, on the other hand, o ni vakaraitaka tiko na so na mataqali client vaka na motor neuron disease, ena, o ira na patient ya, na ALS, kei na veimataqali mate lelevu ko sa vosavosa tu ga mai. Vata kei na nodra tu na caregiver ena loma ni dua ga na vuvale. It can be very stressful. Dua na turaga tukuna vei au, au lako mai na Walls of Locarno mai cakacaka 24/7. Sa lakolako mada ga na gauna, kaukaua noqu tu i loma ni vale ya, au sa lai vosavosa yaloqu tale tu. Kila, au vaka meu dredrevaka. Ia, it can be, na vosa qo na stress can be both ways. Stress o ratou na vuvale, o keda tale ga na veiqaravi, keda tale ga, we can be stressful. Okay, what you usually recommend? Everybody needs to take a break, e? Take a break. O yau, sega ni dua na noqu kabani e cakacaka 7 days a week, e? For 24/7? No, see, you can't. Around 5 days, 2 days off, or 4 days on, 3 days off. Everybody needs a break. That's my point. Kevaka iko sa burn out. Io. Cava iko na lai cakava? Iko mada ga na lai, na kauta ni nomu stress mai na vanua ni nomu cakacaka. Sa na sega ni cakava nomu cakacaka. Vakabibi so na dementia, Alzheimer's, e? So era kaukauwa. Io mada ga dua na gauna na noqu bui ni gone, 100 degrees Sacramento, keirau tu wavoki tu kei tautuba. Mo vakamuri koya wavoki tu ni sa taubale wavoki tu. E? So na mataqali kisi bibi vaya, sa rauta sara ga tolu ga na siga, va na siga, tolu na siga off. E, meda qarava tale ga na noda bula, e? We have to be okay too. Kena ibalebale ni vakaraitaka tiko as a business owner, O kemuni ni sa vakaraitaka vei kemuni tale ga na sema tiko mai. E dua na ka bibi tale ga meda vakaraici keda tale ga vata, e so na gauna eda na lai tauvimate wale ga ena noda kocova silini. Sega wale ga ni ratou stress o ratou, sa mai stress tale tiko, burn out o keda. Kena ibalebale ni sa vakaraitaka sara ga qo vakadodonu, nomuni kabani, lima ga, 2 days off, se 4-3, o ni split taka vaya. E savasava kina, marau iratou, marau tale ga o kedatou, se vakaevei? Bulabula vinaka na caregiver, e? Can't pour from an empty cup. Ia, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ya na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila marama naita, eda na qai mai veitalanoa tale na macawa lako mai, au kila drau sa na mai veitalanoa tale kei Una. Dua tale ka o ni veitukuna, dua na iotioti ni nomuni tukutuku. Au kila ni sa rabalevu sara na nodaru veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai, dua na ka o ni veivakadreta tale vei ira era cakacaka, era sarasara sara tu ga mai vei kedaru ena yakavi vinaka nikua. O yau, au vinakata wale ga meu veivakauqeti, e? Meda wili vola vakalevu. Da wilika levu na ka, na veimataqali mate tu qo i Merika. Da kevaka iko kila na malumalumu, na vasaqa, lako na YouTube, lako na Pinterest. Tu so na vanua iko rawa ni raica kina so na recipe, me na laveta cake na nomu vakatagedegede ni veiqaravi. Bula ni vakavakarau, e? Sa koya marama naita? Au lako tu ga. Vinaka vakalevu naita. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, mai na veiloganiu kei marama naita, marama Kauvesi Vosailagi, mai noda vulagi tiko ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale na nodra kabani Connect Fiji Care, ena nodratou veitokoni tiko me rawa ni mai rogoci kina vei keda na noda porokaramu vinaka ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Keimami sa vakanuinui vinaka marama naita, ni na vakaikuritaki tiko vei kemuni na vuku vakayago, vakayalo, na masuta na Turaga me vakabalavutaka na nomuni bula na vuravura vinaka qo kei na nomuni kabani, na dua na kabani vinaka sara, sotava na gagadre. Sega wale ga ni turaga ni marama era tu qo e Merika, o ira na gole mai na noda vanua lomani o Viti, eda na qai mai veitalanoa tale vata kei marama naita ena macawa ka tu mai. Ia, sa vo vei keda e 18 na miniti me 6 na kaloko qo na Radio Bula Duavata e San Francisco. Sere qo me nomuni taucoko sara na turaga na marama naita, o ni sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na O Vulavula ni Delai Dulevi. Na italanoa ni yanuyanu vinaka era cavu saka tu mai kina na marama naita. Ciri voli ena yatu Lomaiviti. Ni bula, ni bula, ni bula. Come on. DJ Lightning. When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. And if a nigga get an attitude, pop it like it's hot. Pop it like it's hot. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring Chandon and I roll the best weed 'cause I got it going on. I'm a nice dude with some nice dreams. See these ice cubes, see these ice creams. I'll give it back to you. Million dollar boat, that's whiter than what's spilling down your throat. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Naita na tegu ni delai koro, mudre malua tu vei keda na cagi na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo vei keda e 5 na miniti me 6 na kaloko. E dua tale ga na isausau vou eratou mai rawata na gone yalewa mai na Sigatoka Methodist High School, Methodist School. Ena nodratou mai vakadruka na matatimi Naitasiri Secondary School. Qo vei iratou na gone yalewa na Raluve Competition. Ratou mai qaqa na Sigatoka Methodist College, ni vosota. Ena under 16, ratou qaqa vei iratou na gone yalewa Naitasiri Secondary School, ena 22 vata kei 5. Vakanuinui vinaka tu yani vei nodratou daunivakatavulici levu na gone yalewa mai Sigatoka, Master Timothy Momolevu. Vakanuinui vinaka tu yani na matavuvale na Momolevu. Veisemati tale tu ga vua na marama na Radini Lawa, mai Lautoka beka era sema tiko mai kina se mai Solevu sara ga mai Malolo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Master Jim Momolevu, kila sa mai rawati na itavi. Eratou qaqa na gone yalewa mai Sigatoka. Ni veiliutaki tiko vei iratou ena under 16 Raluve competition. Ratou sa mai qaqa full time score. Sigatoka Methodist College, 22, Naitasiri Secondary School e 5. Vo e 4 na miniti me 6 na kaloko na Radio Bula Duavata. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? Au sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia au sega ni kila na cava meu cakava. Au lewe maleqataka tale ga niu sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece qori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Qo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 2325, Sacramento, California. E dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Veikauti keda vata mai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ka ni dau lutu sobu na yakavi. Ko sa laki wele tiko mai na daru vale. Au mai yaca voli ena wawa. Mai na bati ni uciwai koya. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Isa na caucau kei na batabata. Au mai vosoti kemuni tiko ga. Vosavosa lasutaki au vakawasoma. Isa i noqu dia, au na sega ni yaloca. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Isa na daura vinuku vulavula. Nomu itekiteki tu na seni rasivula. Nomu waiwai na kalo ni vula. Nomu ivinivo daimani na koula. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Me tini ki na mate sa na qai Seni levu na lei, talei dina vei au. Ena kemu iboi au mai marau. Ni ko se toka mai, vinaka kemu irairai. E koula tu na sena, diva meu taukena. Ni cila tu na vula, e tatibi tu na drauna. Kena sena e maleka, au diva meu taukena. Talei dina niu raici kemuni. Ko ni boi cevuna. Ni cila tu na vula, e tatibi tu na drauna, kena sena e maleka, au diva meu taukena, talei dina. Niu raici kemuni, ko ni boi vinaka, mai seni cevuna, ko ni boi vinaka, mai seni cevuna, ko ni boi vinaka, mai seni cevuna. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. kina. Vosa kece au sika lutu kina. Vaqu dodomo sa vuabale dina. E sa ratu mata kajikaji. Au na dau nanumi iko tu yani. Madreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Lekaleka nodaru tiko vata. Vula tolu ko lewe ni noqu sala. Vakananuma nomu vosa yalayala. Ko tukuna me daru na vau vata. E sa ratu mata kajikaji. Au na dau nanumi iko tu yani. Madreva mo mai noqu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au. Me vaka nomu vosa ni tatau. Na wakila ni ko cavilaki au. Noqu dodomo sa mai maumau. E sa ratu mata kajikaji. Au na dau nanumi iko tu yani. Madreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia nomu vakayatuyatu. Taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delali yavu. Sa voce noqu rosi wanadavu. E sa ratu mata kajikaji. Au na dau nanumi iko tu yani. Madreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Lewa, au sa oca na wawa. Au sa lako sara ga yani qo. Lekaleka nodaru tiko vata. Vula tolu ko lewe ni noqu tadra. Vakananuma na vosa ni yalayala. Ko tukuna me daru na vau vata. E sa ratu mata kajikaji. Au na dau nanumi iko tu yani. Madreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au. Me vaka nomu vosa ni tatau. Tawa kila ni ko cavilaki au. Noqu dodomo sa mai maumau. E sa ratu mata kajikaji. Au na dau nanumi iko tu yani. Madreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu. Taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delani yavu. Sa voce noqu roti wananavu. E sa ratu mata kajikaji. Au na dau nanumi iko tu yani. Madreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dou na lako drau vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vaka ni siga Vakaraubuka tiko vei keitou. Ratou tukuna vavalagi, thank God it's Friday. Watch party ni qito na Deans, da rubi sara tu ga qo mai Santa Rosa, o raici ratou tiko na matailawalawa nei Enoke Maravu, vakatale kina vei Sala kei ratou na gangs taucoko sara mai na Orange Street. Orange Lounge. Ni vosota na yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakayacori tiko oya na nodrau sota na under 16 RKS kei na QVS. Liu toka vakalailai na matatimi ni RKS ena gauna oqo, e. Bogi ni veiyanuyanu, dina sara, vakaraitaka tiko mai qo na marama levu mai Moraga. Naita Sevo na Kadi, keirau vakatataro tiko yani vata kei Naita Bell. Kevaka e donu me tou na qai lai watch party tale ga yani ena vuku ni fainala levu ena yakavi vinaka nikua, Natabua High School ena under 18. Kei iratou na cauravou mai vuli ni turaga. Ya dua na qito vinaka sara vei keda ena yakavi vinaka nikua, lelevu sara, sara, place your bets tu na gauna oqo. Vakatalega kina na veiqito tale ga eda a vakaraitaka tiko vei kemuni, Raluve competition, na qaqa ratou na Sigatoka Methodist, ena 22 kei 5 ratou na gone yalewa mai Naitasiri, ke bale marau o Sigatoka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Me vaka ga ni vakayacori tiko na sotasota levu so na gauna, na kadi e dodonu me sa bolotaki mada ga vei keda ni da kailavaka tiko yani na nodatou koronivuli. Vakabibi sa na cheer-taki Natabua tu mada ga ena yakavi ni veiqaravi edaidai, e. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, au vakabula tale tiko mada ga yani vei iratou na turaga marama naita mai Qarani, eratou na laga tiko dua na kedratou sere ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka D, Lady D, vakatalega kina vei naita Bell Adi. Karua Te mai Niusiladi, malo bula, sega ni guilecavi tale ga kina vei Big Bro, Bill Ras Toko, ni bula vinaka kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga vei dua noqu Big Bro qo, Laitieta mai Beka, Wainiqolo ER Pauline. Vakanuinui vinaka vei noqu Rosi o Grace, Davuilevu Housing, sa bula vinaka, bula vinaka Kalo, Baravilala, mo bula, vakanuinui vinaka tiko tu ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Ko Qarani e Rukuna, noda vata na veitokani. Da veiwaseitaka tiko na vatavata vinaka oqo. Ni bula. Masimasi ni veisemati tu na dra. Tagi ni vasu dredre dina me vakuai. Au qai kila ni ko sa vauci tu, lomaqu e tarogi au. Ko sa sesuka me tu wawa, yaloqu sa mate vua. Davodavo vakawaqa ni verata. Tovo tu mai e noqu vakasama. Noqu digidigi mo qai vakadeitaki au. Noqu digidigi mo qai vakadeitaki au. Na mataniciva au a vakawaletaka, au biuta e matadra na vuaka. Veivutuni niu qai yadra cecekala, sa sega tale niu kunea rawa. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au a vuli tiko ena kena gauna dina, au a vakawelewele voli kina. Vuki tabataba meu sa sivia, rai vuki sa toboka na buina. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Domo e memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au sa na mai oca tu na colataga me vaka na ose ni siliara. Au nanuma lesu na noqu mataniciva, sa rauti au na noqu lialia. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Kalokalo serau, cila au dau marau. Ena kemu iserau, kalokalo ni dau cilavi au. Au dau nanuma ena so na gauna. Kalokalo lagilagi era cila tu e veiyakavi. Kalokalo ni yakavi, serau ka sega sara ni yali se me guilecavi. Kalokalo lagilagi era cila tu e veiyakavi. Kalokalo ni yakavi se rau ka taleitaki ena veiyakavi se rau na kalokalo ni lomalagi. Sega sara ni yali se me guilecavi. Kalokalo lagilagi era cila tu e veiyakavi. Kalokalo lagilagi era cila tu e veiyakavi. Kalokalo lagilagi era cila tu e veiyakavi. Soko wasa voli noqu waqa ni dodomo i Sabuna. Rata tu na todra ni siga kei na taubi ni uca. Wale levu era se voqa na cakau ni wasabula. Rata tu na draki me baleti iko ga i Sabuna. Buna, i Sabuna, noqu waqa ni dodomo i Sabuna. Siga kei na bogi vaqarai ko sega na vakasuka. Buna, i Sabuna, noqu waqa ni dodomo i Sabuna. Vaqarai iko voli, gona mai taukena vakadua. Noqu waqavuka ni dodomo vuka voli i Sabuna. Coqa voli na oviri tu e dela i vuravura. Ki na maliwa lala sega sara ga na tu vakasuka. Vosota tu na dredre ni vuka me baleti iko Buna. Buna, i Sabuna, noqu waqa ni dodomo i Sabuna. Siga kei na bogi vaqarai ko sega na vakasuka. Buna, i Sabuna, noqu waqa ni dodomo i Sabuna. Vaqarai iko voli, gona mai taukena vakadua. Vaqarai iko voli, gona mai, taukena vakadua. Vaqarai iko voli, gona mai, taukena vakadua. Totoka na domo ni veivakamarautaki qori mai vei Simoni Votualevu, vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, nomu waqa ni dodomo i Sabuna, e. Au kila ni sa Vakaraubuka tiko vei kedatou, levu sara tiko na soqo vakayacori tiko na gauna qo, watch party. Au vakabula tale tiko ga vei kemu cakacaka biu mai wai. Vakaraitaka tiko na Duavata Club mai Sacramento na gauna qo. Waraki sara tu ga kina me lutu na karobo. Vakatale kina kena muri tiko na qito ni gonevuli. Dua tale ga na gig lailai ratou na tiko kina ratou na gang ni Red Zone mai Valeo. Vei kemuni na veiwekani, via lai sirivi tu beka na kemuni vakayakavi totoka ni gole na Duavata Club mai Sacramento. Ya vei kemuni mai na koro turaga. Vakaraitaki tiko mai vei Mister Biu mai wai. Sa caqeti tale tu ga na volo mai na kalavo totoka oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei iratou na watch party ni QVS. Vakayacori iratou qo mai na Orange Lounge. Vakanuinui vinaka tu yani vei Mister Ruben Matalomani, Sakiasi Waikere, Inoke, vakatalega kina vei Poasa Koroitamana. Kemudou taucoko sara na OBs ni QVS ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga ena vuku ni FMF Koro Turaga Cup. Dua na gauna lekaleka sa oti e mai qaqa kina na matatimi ni Tackle Kadavu vua na matatimi ni USP ena ikatolu ni kota fainala, 12 vata kei 10. Nomu liga, nomu laga. E vakanuinui vinaka vei Joe Bola, i kemudou taucoko sara na codrita kina tiko na nodu matatimi ena Suva Rugby Union, sa vakanuinui vinaka na codrita tiko na itosotoso ena yabaki vinaka ena vuku ni qito rakavi ena koro turaga levu e Suva. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata. Vakabula mada ga yani vei iratou na veiwekani. Au kila ni kevaka o vakataroga na under 16 sa mai qaqa na matatimi ni Ratu Kadavulevu School, e. Kena ibalebale, ya na vanua sa mai cava kina na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Matu i Vanua Yalewa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakaraitaka tale ga noqu vasu vei marama naita, nodrau bet, sa witness taucoko sara tu ga vasu. 200 na dola mo drau bet ena vuku ni qito na American football na vakayacori tiko, e. 200 na dola drau sa bet tiko kina vata kei marama naita. Vakanuinui vinaka tu yani vasu. Vakatalega kina matavuvale vinaka na Vosa i Lagi na yakavi vinaka nikua. Viliame Siri mai Tadevo mai Navua, bula vinaka. D Lady D sa vakaraitaka tiko mai, vakarau dua tale ga na watch party mai Moraga ena city levu o San Francisco. Bula vinaka tale ga vei Isaac Manulevu, mo bula, na matavuvale na Manulevu ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei cakacaka biu mai wai, Mrs Biu mai wai. Kei kemudou taucoko sara na sema tiko mai na Duavata Club ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, na sere tarava qo me na nomuni taucoko sara, qo dua na sere sa roboti Amerika sara tu na kena itukutuku, na italanoa ni iloilo. Mai vei Max Naulutegu, vakatalega kina vei John Drodrolagi, kei ratou na nona imatailawalawa taucoko sara na Dua Band ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Me isirovi tu ga ni veiqaravi totoka tou vakayacora tiko. Kemudou na gangs mai na Duavata Club, dou sa bula vinaka, e. Tawa vakamelei na maqosa ni kemu ituvaki. Ni ko ciri no vakavuqa nomu wada u saravi. Qumi yalo na dodoma. Yaloqu sa mai vesuki na lomani. Ko vu ni noqu noni yali voli ga. Ko iloilo ni yaloqu mai lomasenika. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Production. Music Matic. Unity through music. You know the dignitary. Well, in come the thing called love and X among can't come up front. Red, red wine goes to my head, makes me forget that I still need you so. Red, red wine, it's up to you. All I can do is done, but memories won't go. No, memories won't go. Well, I just got to let you know. I had thought that with time, thoughts of you would leave my head. I was wrong. Now I find just one thing makes me forget. Red, red wine, stay close to me. Don't let me be alone, 'cause it's tearing me apart. My blue, blue heart. Well, I said true love, it can never die. 'Cause love can make you cry and love can bring you joy. Hear why? I had thought that with time, the thoughts of you won't leave my head. I was wrong. Now I find, oh, just one thing makes me forget. Red, red wine. Na waini damudamu e kamica ni ko mai raica. Ni mo qarauna ni sisi na yava ke. Taki mo tila vakamalumalumu. Na waini ga ni kana ra tukuna kele na tamata. Sobo, sobo, waini damudamu, darling. What a ding, what a dang ding. Girl, you know say this your loving have to extend. What a ding, what a dang ding. Girl, come give me the loving and no need for pretend. I had thought that with time, the thoughts of you leave my head. I was wrong. Now I find I hear that. Just one thing makes me forget. Red, red wine, stay close to me. Don't let me be alone. It's tearing me apart. Hear why? My blue, blue heart. One of the girls step up on the front line. The two of we together, so we have to combine. Come listen, dignitary on the microphone line. You sweet like a sugar, you not sour like lime. 24, number 7, you me love all the time. Because you know you are me darling divine. Girl, me love you, 'cause you are one of a kind. Because you know you are me red, red wine. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa ni waini damudamu tale vei keda ena Radio Bula Duavata. Na gauna, a vo toka vei keda e 6 na miniti me 7 saka tale ga na kaloko. Dua na ka na noqu vakavinavinakataka na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tekivu mai na 3, da sa na mai veitataunaki ena tiki ni sekodi sara ga oqo. Se bera ga niu na gole, au na, noqu sere ni vakamoce, au na vakamoce tu mada kina vei turaga naita Isaac Manulevu. Turaga Knight, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai kei na matavuvale vinaka na Manulevu. Tavale Jim Swinger mai Sydney mai Australia. Au kila ni marautaki tiko na gade tiko yani nei Melanie ena vica na siga sa oti. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou vakavuvale mai Sydney mai Australia. Vakanuinui vinaka tale ga vua na taukei levu ni Kandi, D Lady D. La sa vakarau sara tu ga oqo me caqeti na volo mai Moraga. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga vei Sakiusa Vinau mai na Golan Heights. mai Siria, vakanuinui vinaka tale yani vei kemuni na luvei Viti o ni sema tiko mai na Golan Heights ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Lesi Vatuwaliwali, Sainiana Leomoqe, dou sa bula vinaka na bula levu ni Tailevu ena yakavi vinaka nikua. Mai San Diego, bula vinaka turaga naita, Sela Tagicakibau, kei kemuni taucoko sara na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa o ni sema saka tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ke vakatau vei au, tou ia tu yani me yacova tu yani na kida ni mataka. Me vaka da mai vesuki tu ena vuku ni veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au nanuma au sa na mai tatau mada i ke. O yau na nomuni itokani dau ni veiqaravi, o Peceli Nanovo. Eda na qai mai sota tale ena macawa ka tu mai, na maka mai na veiqaravi ni Unaisi Vunidakua. Oya mai na siga Moniti, e. Ia, au sa nuitaka ni na maroroi tiko na bula kei na vuvale ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakanuinui vinaka tale ga vua na noda matatimi ni Viti. Sotava na matatimi ni Igiladi mai Twickenham. Ka vaka tale ga kina na nodra qito na gonevuli eda muria tiko vakamalua ena gauna oqo, ena veiyasai vuravura cava ga eda tu kina. Sa na cava tale mada ga i ke na nodatou gauna vata ena Radio Bula Duavata. O Peceli Nanovo, nomuni dau ni veiqaravi, me yacova na gauna eda na qai mai veirogoci domo tale kina. Ni vakacegu vinaka. Ni vakacegu vinaka, ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce saka toka mada, e. Ni moce, ni moce, ni moce. Moce gang.